EJ Investment. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service, such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. For all your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services. We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, n korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. N ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest Bureau. Gambia tonkonnaaloo m be ali yaa bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Assalamu alaikum, baadiŋolu, n be ali bee bisimilaahi la. Moo wo moo ye a loŋ ko i ka n jiibee n na baadiŋyaa kacaa la, n be ali bee kontoŋ na. Aniŋ n niŋ Alhaji Bora le be jaŋ foloo, bari Jenaba niŋ Mohamed fanaŋ i ka naa naŋ ne. N be ali bee kontoŋ na, aniŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko itolu le ye i buloo duŋ n na ɲiŋ programoo koto, n na partner la, wo le mu Bell Accord ti, itolu fanaŋ n be i kontoŋ na, aniŋ n na sponsor faŋo wo le mu EJ Investment ti, Baluwo, CK, aniŋ Gamcel, Gamtel, aniŋ Yona fanaŋ, aniŋ Baluwo, n be a fo la i ko ye a baraka baake. Alhaji Bora, ŋa ite fanaŋ bula, i niŋ jiibendirilaalu ye ɲoo kontoŋ. Yoo, a baraka baake, Kasa, n be a fo la assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. N be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋ la, biriŋ Koyina fo Kartong, diaspora, n na baadiŋolu minnu bee be wula la, i be manee la, i be ɲinindiroo la. N be i bee kontoŋ na, minnu be Europe aniŋ America, Asia, Latin America, n be ali bee kontoŋ na, ŋa a je le ko aniŋ Africa in general or in particular. Ŋa a je le ko niŋ ɲiŋ tumoo niŋ a siita jaŋ, moo bee ka i la haajoolu bula le, doolu fanaŋ ka tara i la haajoolu kono le, i ka ntelu juubee, i ka i la seewoo niŋ i la lafoo yitandi ntelu la. Woto n be ali kontoŋ na, because n maŋ ali jooraŋo soto noo fo ka a fo ali ye a baraka. Baawo Mandinkoolu ko ɲiiɲaa te joori suu bari a be tentu suu le, Ala le ka ɲiiɲaa joo. Waaw, hadamadiŋo ite si miŋ fo noo doroŋ, a baraka le be joŋo ma, bari ka a fo ŋa i joo, joŋo maŋ ke noo joorilaa ti, Ala loŋ joorilaa ti. Woto wo daliiloo kamma, n be n Baa Kutu Konte kontoŋ na, miŋ taa mu CK's Creation niŋ CK Restaurant ti. Faranseelu ko CK Création. N be a kontoŋ na baake, Konte Jula, Atlanta, Atlanta, Georgia, n be i kontoŋ na baake. A fanaŋ mu musoo le ti miŋ ye a loŋ ko daanaka a ye a loodulaa faa le. A ka miŋ ke noo bii, alhamdulillahi, ɲiŋ bankoo kaŋ bii, Gambia diŋolu ye a baadiŋ baŋ, miŋ te a baadiŋ ti baŋ, Ala doroŋ ne be londaa la. Woto Alamaa Ala ye n Baa Kutu Konte joo. Niŋ wo bota jee, n be n faŋo doomaa kontoŋ na, n faŋo baariŋ musoo, miŋ keta Aisha Singate ti Scotland. Ɲiŋ GoFund miŋ ka a je last time ŋa a je le nuŋ moo taata Dakari, a kono be alihaaloo miŋ to ŋa a je le, moolu la buŋolu fanaŋ janita boloŋ kono, ŋa a je le Aisha ye kuwo miŋ ke wolu la kuwo to, aniŋ Gambia diŋolu, aniŋ minnu fanaŋ ka a maakoyi a la donor partnerlu, m be wolu fanaŋ bee tentu la, m be i jayi la. Baawo Aisha mu dindiŋ ne ti, bari a be miŋ ke kaŋ, Gambia kono bii, alhamdulillahi rabbil alamina. Doolu bi jee wolu si a wuluu noo, i buka a ke noo. Kaatu duniyaa kuu wo kuu mu ŋaniyoo niŋ saayoo niŋ katoo le ti. Woto m be Aisha Singhateh kontoŋ na Scotland, ŋa a je le ko GoFund a ka a kata de, musoolu minnu ka tu tiŋo to, i diŋolu ka suula kee kewolu la, a ka musoolu maakoyi, hani ɲiŋ Women's Life Matters. M fanaŋ ka a je le a ka i la kuwo doolu post. Woto m be Aisha niŋ Mbali Caam ɲolu fanaŋ kontoŋ na on the 17th of this month, February, niŋ Ala kiitita a la, Jaliba Kuyateh be janjuŋ ke la jee puru ka feŋ ɲiniŋ ka sinsiŋo londi moo mondiŋ bulu benta miŋ fee, Mandinkoolu ka a fo miŋ ne ko fankadaŋ. I fankata, i danta, i ye miŋ noo. Mbaye bee si miŋ noo, i la talaa, i la nonkoŋ, i la ɲatta, i la burewo, i la kopori luuloo, taransoo, dalasoo, taransu saba. I ye feŋ wo feŋ soto, ŋa a ki jee, ŋa musoolu tankandi saayaa juunoo niŋ wuluu koleŋo mantooroo la. Mbali Caam fanaŋ niŋ a la kafoo moolu, m be ali kontoŋ na baake, Gambia Women's Life Matters moolu, ka taa Aisha Singhateh, m be ali bee kontoŋ na, Lankonte fanaŋ Petrogas, m fanaŋ be a niŋ a la dimbaalu kontoŋ na bii Is Madi Com. A la company miŋ fanaŋ ye buŋo loo Badibu Kerewan puru dindiŋ la laadulaa. Woto lamma ɲinaa ye a la, m be i tentu la, m be i jayi la, i niŋ i doomaa ɲolu bee, ala baraka baake. Wo le mu Alhaji Bora, baraka baake. Bari i la konto, i ye konto doroŋ jamfa, bari i maŋ nte kontoŋ de. Kasa, i ye a loŋ, i maŋ a fo m be teeri baa, Kasa. And i ye a loŋ ite, you are more than a teerimaa to me. You are part of me. Because Ablaye is a brother. Okay. Ablaye la musoo mu n na musoo le ti. Njundu is, Njundu is a brother. Tooɲaa loŋ, niŋ i ye dookuwo ke la, m meeta dookuwo la, m be i fanaŋ kontoŋ na baake. Fati Kunda, Jawara Kunda, especially Jandin Jawara, Jandi. Doolu ka a ye Jandi, nte ka a ye Jandin Jawara, m be a kontoŋ na baake New York. A fanaŋ ka i lamoyi n na ɲiŋ show la baa baake le. Aniŋ ali ka kewo miŋ fo, n ɲinata a too la le, a fanaŋ ka n jiibee baake le. So, King Eso. King Eso. Yoo, King Eso, m be i kontoŋ na, o King Kopul. Kaatu Eso mu police officer ti, wala King Kopul o Lieutenant King General, m be i kontoŋ na baake. A baraka Bora, bii duŋ janniŋ m be duŋ na programoo fanaŋ kono, Alhaji Bora, n te duŋ na noo programoo kono fanaŋ, minnu ye a loŋ ko fanaŋ ɲiŋ programoo a ye itolu le a ke, bii programoo a be tembe daamiŋ ne, itolu le a ke jee. Wala na minnu fanaŋ ka i la time bula jee, lookuŋ wo lookuŋ i ka sii ka n na ɲiŋ programoo bala, Alhaji Bora. Wolu duŋ nte ka a fo le all the time, n ko i ko janniŋ m be duŋ na show kono, wolu nte ka tu i tentu la le, n ka i jayi. Cause niŋ itolu fanaŋ teŋ nuŋ programoo te futa la nuŋ, de moo te a moyi la baadiŋyaa kacaa, baadiŋyaa kacaa, bari i taa daa wo daa. Time o niŋ fo siita, i ka a je le i bee ye i la dookuwolu bula jee, feŋolu bee bula jee, minnu be bantala bankoo kaŋ, aniŋ minnu be Gambia jaŋ, m be i bee kontoŋ na baake Alhaji Bora. Comme ka a ke ɲaameŋ doroŋ, bari janniŋ m be duŋ na programoo ko Gambia, moo bee ye a loŋ ne bii muŋ ne be keeriŋ, ST la programoo le be keeriŋ, stadium wo to, Dindiŋ Mansa, ka taa a la album kutoolu launch jee, m be a fo la moo bee fanaŋ ye ko Alhaji Bora, moo bee finti, ŋa na Gambianolu le support, niŋ ŋa i support, moo bee finti, ticketolu be bankaŋ ne de, niŋ ali maŋ naa naŋ kiri faatu, haa? N ko a ye ticketolu be bankaŋ, ali tariyaa naa, ali naa a la ticketoo de, i ko stadium bundaa to ticket te soto la jee. Ticketoo i be a waafi la advance doroŋ noŋ, Jeenaba. N ko a ye ticketoo advance doroŋ noŋ. Ticket maŋ soto de, niŋ moo futa, niŋ moo meŋ ye ticketoo saŋ kiri faatu, i te ticketoo soto la. M be a fo la moolu bee ko i bee ye finti, ŋa na Gambianolu, ŋa i support, ntolu fanaŋ ŋa itolu doroŋ ne soto. Moo bee ye finti bii stadium o ye faa, stadium o ye faa, fo stadium o ka jara jara, Jeenaba, bii lafita wo la. Stadium o a ye jara jara. Niŋ a maŋ jara jara, Alhaji Bora, n te kontaani la de, wo loŋ ntolu fanaŋ ŋa ɲiŋ ne soto. Fo n sa niŋ i la kuwo wulita, fo n sa wuli ŋa i faasaa, ŋa i support. Niŋ i ye a moyi Gambianolu, niŋ i la music o naata ɲaato, Gambia le taata ɲaato. Woto m be a fo la moo bee ye ko i bee naa naŋ ŋa ɲiŋ support bii, moo bee finti. Jeenaba, I hope ko i bi taa la. Kasa. I be teema kono doroŋ. Niŋ n maŋ taa, moo te taa ko. Ali ye Jeenaba moyi le. A ko niŋ a maŋ taa, a te taa la. Jeenaba, ŋa i fanaŋ bula. M be a fo la i ye bisimilahi programoo to. Ŋa i fanaŋ bula, i niŋ jiibindiraa le ɲoo kontoŋ. Ok, assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na baadiŋyaa kacaa to. Koŋ ka a ke ɲaamiŋ, sibiti wo sibiti. Bii wo le tali domandiŋ. M be apologize la for that. Parce que ŋa start le juuna ndiŋ ka domandiŋ. Fo n sa time soto pour ka taa noo ɲiŋ stadium o to bii. Parce que wo te i ko pour a benta ɲiŋ dulaa to bii. Jeenaba ko pour a benta ɲiŋ. Alhaji Bora. N ko pour a benta ɲiŋ. Alhaji Bora. Ala maa le niyo si waatoo. Amin. Amin. Woto ɲiŋ dulaa bii, a be diyaa la baake, moo si a try ŋa taa ŋa Gambian artistolu fanaŋ support, parce que fanaŋ, i be a try kaŋ baake le. Anduŋ niŋ i ye kodi wo kodi make ɲiŋ event siifaalu to, a kodoo ka tu saatee le kono, a buka ke kodoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka finti saatee le to pour ka a samba saatee doo to. N dammaa le ka benefit from it. ST felentiŋ, programme jamaa le keta last year, biriŋ a ye programme o ke fo ka pare. Kuu jamaa le keta, a ye student doolu bi jee, college o to, a ye payment o ke jee, i la tuition fee, ate le ye a bee joo. Dulaa doolu bi jee, a ye maanoolu samba jee, maani jamaa. A ye kuu jamaa le ke miŋ ye a loŋ ko moolu te a bee fo, n te sii la noo jaŋ ŋa a bee fo. So i be a kata kaŋ baake le. So niŋ ɲiŋ kuu siifaa keta, moolu fanaŋ ɲanta taa la le ŋa i support, fo i fanaŋ si a soto i be moo doolu fanaŋ maakoyi la miŋ na, because moo bee buka kuwo doolu soto i be kuwo ke la miŋ ti. N be sponsor fanaŋ kontoŋ na, EJ Investment, Baluwo, CK Creation, CK Restaurant, n te ɲina la Yona la, aniŋ n na partner Bel Aqua, n te ɲina la i la, Innovax fanaŋ, n te ɲina la i fanaŋ na. Ala baraka, n baadiŋo. Baraka, Alhaji Ba, Alhaji Ba, i maŋ a fo ɲiŋ be naa siriŋ ne, muŋ ne keta? No, ŋa a fo i ye le, Mama, well before the show. I maŋ a fo n ye de, i ɲanta ka a fo n ye. Niŋ n siita i ye a fo n ye ko, n be na meesoo ke kaŋ teŋ doroŋ, i maŋ a fo n ye ko i be ɲiiɲaariŋ ne. Tooɲaa, tooɲaa, ko bii kay. Bii i be ɲiiɲaariŋ ne, Jeneba fanaŋ be ɲiiɲaariŋ baake. Bari ŋa Jeneba, last week i niŋ ɲiŋ meesi kiliŋo le naata. Last week? Haa. Last week ŋa tikoolu siti di. N ɲinata miŋ be ɲiŋ kaŋ nuŋ. Bari i la ɲiŋ meesoo bataata i bulu. A bataata le. N maŋ a fo i ka sayi tiloo le maali ɲiŋ na. A bataata le de, n maŋ a loŋ n be a ke la ɲaadii, bari a bataata sila. Niŋ a bataata, ite te a maakoyi la. Kasa, wo la ɲiŋ meesoo ŋa a maa, niŋ a maŋ taa baadiŋo doroŋ. Maakoyi jee, meesoo bataata sila. Fo niŋ i ye maakoyi jee. N na meesoo maŋ taa baadiŋo doroŋ. Ite ka ite danku la. Alhaji Bora, comme ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, lookuŋ wo lookuŋ. Keba Jallow, n be i fanaŋ kontoŋ na, i ye a moyi. No problem. The Americana. Okay, no problem. Comme ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, lookuŋ wo lookuŋ Jeneba n ka kaccaalu fee naŋ jaŋ minnu ye a loŋ ko n ka ɲoo karandi, kaccaalu minnu ye a loŋ ko i ka interesting baake le, aniŋ n na juubendirilaalu fanaŋ, itolu fanaŋ ka enjoy baake le. Jamaa jamaa ka kumandiroo ke niŋ programme ka a fo n ye ko ali la ɲiŋ topic o is very interesting. Bii fanaŋ Alhaji Bora, Jeneba ŋa kaccaa, topic kummaayaariŋ baa le naa fee naŋ, because ŋa a loŋ ne ko topic o ŋa miŋ naa fee naŋ, wo lemu naafuloo ti. Naafuloo ka muŋ ne ke hadamadiŋo to, naafuloo ka muŋ impact le ke, aniŋ a ka muŋ kasaara le fanaŋ ke, niŋ i ye naafuloo soto. Bii Alhaji Bora, n na kaccaa be bendiŋ naafuloo le to. Kaatu ŋa a loŋ ne ko, saayiŋ naafuloo de, a ye duniyaa, n ka a ye duniyaa jaxasoo baake le. So, silaŋ bii de Alhaji Bora, ŋa i bula, i foloo ye duŋ kaccaa kono. A baraka baake, ŋa i la kumoolu moyi baake, ŋa i la bankewolu moyi baake. I ko naafuloo. I ye a loŋ, nte ko moolu ye le ko naafuloo maŋ jawuyaa. Naafuloo buka tiɲaaroo ke, n ka diyaamu n faŋo la miiroo le fee, aniŋ n na kundiŋ ye miŋ je, aniŋ n na hakkiloo la dankaaɲaŋ la miiroo. N ka diyaamu wo le la, baawo kaccaa konoo le fanuta. Kaccaa ite naŋ danta daamiŋ, aniŋ i la fahaamoo danta daamiŋ, i be daŋ noo la wo le to, i danta daamiŋ, doo fanaŋ na jeeroo ka tambi wo le la. Bari i ye a loŋ, Mandinkoolu ka a je le naafuloo, i ka a kanaa le foloo. Bari Ala la karafa feŋ noŋ. Ala maŋ moo bali de. Naafuloolu sotoɲaalu fatata le. Bari naafuloo ye siyaa le. I ye a loŋ naafuloo maŋ jawuyaa de. Naafulutiyo le ka jawuyaa, naafulutiyo le ka kendeyaa. Naafuloo buka duŋ noo a faŋ bulu. Naafuloo buka a faŋ ke noo naafuloo ti. Naafuloo faŋ jaatoo buka loo noo a faŋ ye naafuloo. Naafuloo niŋ a dundulaa loŋ, a niŋ a maralaa loŋ, a niŋ a keeɲaa loŋ. Wo loŋ miŋ ti, hadamadiŋo le ka mara naafuloo la, tubaaboolu ko in charge. Wo dulaa to, jee le ka beteyaa. Wo dulaa to, jee le ka jawuyaa. Bari naafuloo bumburuŋmaa, jaatamaa, kodi corosemaa, walla asset. Baawo naafuloo, niŋ n ko naafuloo a ye siyaa le. Jaŋ moolu ye a miira kodi muŋ ko be jurumariŋ ɲoo kaŋ, wo le mu naafuloo ti hande. Asset, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye kunfaalu soto, i ye mankasina baalu soto, i ye bitiki baalu soto, koridaalu be i bulu, kompanilu be i bulu, industrilu be i bulu, minnu ye a loŋ ko lifetime feŋo loŋ, miŋ ye a loŋ ko a be feŋ ne generate la, a buka feŋ ne wuluu le, tubaaboolu ka miŋ ne to generate an income. Miŋ ye a loŋ a be feŋ ne wuluu le, a be feŋ ne naati le, wo le mu naafuloo ti. Asset. Bari kodi muŋ ko le be jurumariŋ bank. Hani wo mu kodoo le ti, wo te naafuloo ti. Saayiŋ n ɲanta ka ɲiŋ daŋ fanaŋ bondi moolu ye ɲoo to. Ka kodoo soto in bunch, aniŋ property wise or asset wise, moolu ɲanta ka wo bo ɲoo to le. I ye feŋ soto structure loŋ minnu ye a loŋ ko every day ka feŋ ne pump, wo loŋ naafuloo ti. Bari wolu maŋ jawuyaa de. Meŋ jawuyaata, miŋ taa mu naafuloo ti. I ye a taamandi ɲaadii, i ye a dundu mintoo le, a ye i nafaa ɲaadii, i ye moolu nafaa ɲaadii, i ye moolu toora, i ye moolu dahandi, naafuloo be ɲiŋ dulaalu to. Ka n na kumoo moyi. Wo naŋ niŋ moo ko n ɲe naafuloo maŋ beteyaa, n ko a ye hani de. I maŋ a fo kuu. Moolu ka a fo le, bari naafulutii kaari maŋ beteyaa. Moolu ka wo le fo. Bari ko naafuloo jaatoo maŋ problème soto. Wo le naŋ niŋ i be a ɲiniŋ na, i si a ɲiniŋ aniŋ hakkiloo la. Niŋ i ye a soto, i si a taamandi aniŋ sila kendoo la. Wo le naŋ Mandinkoolu ko naafuloo. Aduŋ niŋ i ye a jiibee fanaŋ, doo bi jee, wo maŋ foloo a soto la, a ka labaŋ a soto la. Doo bi jee, a si folowaa soto la, bari a te labaŋ na a soto la. Doo bi jee, a wuluuta a kono, bari a te labaŋ na a kono. Muŋ ne ye wo bee noo? Wo bee mu Ala la kawandoo le ti. Doolu bi jee maaɲaa le ka a kiŋ na wo ka ke. Doolu fanaŋ bi jee moolu le fanaŋ ka a lee kaŋ. Naafuloo la kuwo koleyaata. Haa. Doo bi jee a maŋ a la naafuloo mara noo, tubaaboolu ka a fo miŋ na ko maintain. Naafuloo maŋ sabati noo, naafuloo maŋ yiriwaa noo, naafuloo maŋ ke noo a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Foloo foloo muŋ ne wo noo, ate faŋ. Niŋ naafuloo dunta i buloo kono, i ɲanta ka a loŋ ne ko feŋ ne dunta n buloo kono. I ɲanta le i ye a taamandi. I ɲanta a taamandi la ɲaadii le, kana moolu tooro i la naafuloo to. Moolu maakoyi i la naafuloo to. Bundaalu yele, dookuudulaalu yele, niŋ a tara julayaa safaaroo le mu, kunfaalu yele, moolu donto, i ye moolu fanaŋ maakoyi, i ye doolu taa dookuwo la, i ye doolu maakoyi, i ye a sika, i ye a dii i la. I ye a fo i ye ko, niŋ a ye a tara ko i be i faŋ maakoyi noo la, nte be suula la ɲiŋ ne la, niŋ i taata foloo to siŋ fuloo la, i si n na naafuloo kuŋ sayi ma ŋa miŋ dii i la. Moolu fanaŋ ka wo ke naafuloo to le. Niŋ taxi loŋ, i ye a saŋ i ye a dii moo la. I ka a joo domandiŋ na, niŋ a ye motoo soŋo bondi. Doolu ka i faŋ dii i la le, walla doolu ye i donto motoo la, i ye i faŋ maakoyi. Bari muŋ ne ye ntelu batandi jaŋ, jaŋ moolu ka a miira le ko, naafuloo i ɲanta sii la le, i ye kodi baa soto, i ye naa ke naafulutiyoo ti. Hani, hani small business, i si a start noo le ka ke naafulutiyoo ti. I si tara noo naafulutiyoo koto le, a ye i donto, a ye i sembentuyaa, a ye i maakoyi. Ɲiŋ kamma ɲaadii loŋ, a be feŋ ne dii la i la. Doolu bi jee i si a bagaasi maa dii i la, i ko i ye ko taa i taa i ye a dundi kuu kendoo kuŋ. I fanaŋ ye taa waafiroo ke, i ye i faŋ tarandi. Niŋ i ye i la profitoo soto, nte ŋa miŋ dii i la, i ye a dii n na, niŋ i maŋ a noo, i ka a domandiŋ domandiŋ joo. Ɲiŋ fanaŋ ka a kiŋ ne la moo fanaŋ ka ke noo feŋ ti. Bari niŋ ite ko, i maŋ miliyoŋ le soto, niŋ i ye miliyoŋ soto le, i be ke la businessmanoo ti. No, wo te ke noo la. Tubaaboolu ka a fo miŋ ne ko think big and start small. Moo si i miira noo baake le, i ye a kumaasee dulaa ndiŋ to, fo domandiŋ domandiŋ. Baawo Mandinkoolu ye a fo ko, kafuŋ kafuŋ wo le ye samoo numbaŋ warandi, kafuŋ kafuŋ wo le ye a tinna samoo juukunkuŋ warata. Niŋ ŋa a fo moo doo le bii, fula bitiki jamaa be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Biroolu naata i ye a start palaatoolu la. Doolu ka kuruwo le waafi, doolu ka bitakoolaalu le waafi, doolu ye babaroolu le pempeŋ ka sikartoolu ke a kaŋ, i ka duŋ koridaalu kono ka a waafi. Bii wolu ka taa Dubai le ka feŋolu import naŋ ka a naati naŋ. So hadamadiŋo ɲanta ka a loŋ ne ko, naafuloo fanaŋ ka ke le ko deenaanoo. A ye wuluu, a ye sii, a ye ŋunuma, a ye teetee, a ye kamali, fo a ye kuu noo a faŋ ye. Naafuloo fanaŋ ka ke noo wo ɲaa le. Naafuloo ka kuluu le ko hadamadiŋ ka kuluu ɲaamiŋ. I be a start la doomaŋ doomaŋ ne, i ye a kumaasee doomaŋ doomaŋ. Bari Gambia jaŋ niŋ i ye a je moo jamaa ka fail, n ka a miira le i ɲanta kodi baa le soto la, i ye naa ke fentiyoo ti. Bari m maŋ a loŋ ko, i ye a moyi daa wo daa keebaa kotoo, a foloota dindiŋyaa la. I ye a moyi daa wo daa kaariŋ menta, a foloota dindiŋyaa la. Saayiŋ ɲanta ka a loŋ ne ko naafuloo ka soto ɲiŋ siifaa fanaŋ bee la le. Naafuloo ka kurukuru le, naafuloo ka kuluu le, naafuloo niŋ a ɲiniŋ ɲaa loŋ, naafuloo niŋ a taamandi ɲaa loŋ. Bari i te sii noo la, tooɲaa loŋ, doo si sii noo le, a ye miliyoŋ soto. Bari a maŋ feeyaa. Wo ka a tara i dunta kuu le kono, walla i wuluuta a kono le, walla i niŋ moo baalu le ye a laa ɲoo bulu. Bari hani a tara ko 3000 dalasis le be i bulu, i si kantiŋ yele noo le. Ŋa moolu je le kantiŋ loo sila fatoolu to le. Ŋa moolu je kantiŋ loo vidi kulopoolu to. Ŋa musoolu je jaŋ ne ka yaasalu waafi. Doolu ka ɲamboolu le waafi. Baana baana julu jamaa bi jaŋ bii, wolu ka cuuboolu le order naŋ ka taa Australia. Niŋ i ye a fo doolu ye a start noo daamiŋ. Puru ka ke naafulutiyoo ti, i be ɲaameŋ na le, i ye naafuloo taamandi ɲaa loŋ. Bari naafuloo, naafulu maa maŋ jawuyaa. Moo doo fanaŋ bi jee a be sadaa daani kaŋ. I ka a fo ndeysaan, a maŋ a la kodoo le malankuŋ noo. Because barakantaŋo, niŋ i ye naafulu baa soto, naafuloo ka barakantaŋ yaa le. Niŋ i be miŋ laa la jee, i si a laa jee. Tooɲaa la wo ti. Alaaji Bora, i la kumakaŋo kummayaata baake le. Naafuloo, feŋ important riŋ baa loŋ, because hani a maŋ ke moo bee ti, bari n si a fo miŋ siyaata moolu kono, moo bee lafita le ka naafuloo fanaŋ soto. Hani a keta kodoo le ti wo, a keta beeyaŋolu le ti, a keta laanoolu le ti, a keta miŋ wo feŋ wo feŋ ne ti. Moo bee lafita le at least i la life ye better. Bari nte ŋa a miira naafuloo a buka moo change. Niŋ i ye naafuloo soto, jikoo miŋ be i to, a ka wo le fintindi. Jikoo miŋ ye a loŋ ko a meeta i to, a ka wo le fintindi. A maŋ ke ko comme like i ye naafuloo soto rek, i change-ta. Wo le ye a tinna moo jamaa ka a miira ɲiŋ a naata le saayiŋ. Biriŋ a maŋ feŋ soto, a be humble liŋ na aniŋ moolu be a kaŋ. Bari biriŋ a ye feŋ soto rek, a change-ta saayiŋ, a ye moolu bula, a ye a la old friends olu bula aniŋ all of that. A maŋ ke ko a maarii naafuloo le ye a faliŋ de, hani. Jikoo ɲiŋ a meeta a to le, bari naafuloo le ye a jikoo fintindi. I ka moo je le waatoo doo bi jee, aniŋ moolu bi taa kaŋ, A maarii maŋ problème-wo-problème soto, a niŋ moolu be taa kaŋ, aniŋ a be staying suwo kono, i buka a moyi faŋ, i buka a kaŋ moyi, i buka a niŋ feŋke moyi. A niŋ a la old friends olu be jee. Waati-wo-waati moolu be naa a jiibee la, a fanaŋ be taa moolu jiibee la, teŋ niŋ teŋ. Bari Ala ye a ke, ate harijee, Ala ye a harijee firiŋ. Harijee naata naŋ tariyaa ke faŋ. A ye ɲina a la friends olu la. Doo bi jee hani a la friends olu faŋo naata suwo kono faŋ, i si a fo i ye ko, Ala a fo i ye ko n te jaŋ. Wo bee ka happen le. Friends olu fanaŋ niŋ i taata i naata i ye a je ko ɲiŋ a maŋ possible noo pour niŋ ɲiŋ maarii ye interact koteŋ. Wolu si a bula. A si a tara a ye new friends olu le soto outside. Moo maŋ bala i si new friends olu soto noo, niŋ i ye sotoo ke. Wo buka feŋke, moo i ɲanta le ka try waati-wo-waati. I ye upgrade, i ye new things olu fanaŋ try fanaŋ. Because i ka new friends olu soto, doo bi jee i la new friends olu ka ke i la business partner le ti. I niŋ moo ka business o ke le, a maarii ye like, i niŋ a maarii ye ke friends ti, ali ka ɲoŋ je after niŋ ali la business o, ali si taa ali ye ɲoŋ je, ali ye ke friends ti and all of that. Bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna la i ye ɲina i la moo foloo foloo la, miŋ ye a loŋ ko i foloota i la life kono. A maŋ ɲaŋ na a tinna la i ye ɲina i la. Anduŋ niŋ i ye naa fuloo fanaŋ soto fanaŋ, i ɲanta le i ka charity dii baake. Minnu ye a loŋ ko i maŋ a soto. Niŋ i ye a soto waati-wo-waati, like, taa kooma, i ye taa wolu jiibee, i ye i maakoyi, i ye i so. Doo bi jee, pour ka domoroo faŋo ke i la suwolu faŋo kono, i ka struggle le. I ka moo je le, bunjaŋo be a bulu, a be staying bunjaŋo kaŋ, a be comfortable le, business olu be a bulu, motoolu be a bulu. Anduŋ a la neighbor bi jee, wolu bi jee, hani domoroo faŋo be miŋ ke la, i buka a soto. I si tara suffer la i la suwo kono. Anduŋ pour ka naa, doo bi jee daadiroo a ka koleyaa i bulu le. Hani i be dekariŋ bunjaŋ siifaa le kono. Pour ka i la suwolu bula ka naa i yaa, ka naa a fo i ye ko he kaari, n soolata ɲiŋ ne la. Hani i dalita i la faŋ. Bari pour ka naa a fo i ye kaari, n soolata ɲiŋ ne la, a ka koleyaa i bulu le. Moo bee maŋ daadiroo noo. A koleyaata i bulu le. So, wo le ye a tinna moo ɲanta le i faŋo ye hakkiloo ɲiŋ soto. Ala ye i so kodoo, naafuloo Ala le ka a dii. Moo doo buka a dii i la. Hani moo ye a dii i la, Ala le ye a ke wo hakkiloo to fo a ye a dii i la. So, moo niŋ i ye sotoo ke, at least niŋ i feŋ keta i la neighbor maakoyi, i baadiŋolu, kana i baadiŋolu fanaŋ bula. A keta ɲaa wo ɲaa. Baadiŋolu doo bi jee, i maŋ ɲaŋ na wolu bula la, niŋ i ye naafuloo soto, i maakoyi. I ye a soto ɲaa wo ɲaa, domondiŋ feŋke i ye a dii i la. Mais kari wo kari loŋ, from time to time, i ye hakkiloo bula i la, i ye naafuloo domondiŋ bondi, i ye a dii i la. Waati wo waati i ka taa i jiibee fanaŋ, hadamayaa fanaŋ maŋ feeyaa fanaŋ. Ka taa i baadiŋolu fanaŋ yaa, wo bee is very important. Bari i ka moolu je niŋ i ye sotoo faŋo ke, i baadiŋolu faŋo i ka i bula le, i buka taa i baadiŋolu yaa koteŋ. Baadiŋolu le faŋo ka i hati, waati wo waati i be i fee jee, i be naa i fee, bari moolu faŋo, itolu faŋo buka taa koteŋ ka i baadiŋolu yaa koteŋ ka taa i jiibee. Wo bee is very important. I ka doolu fanaŋ je le dookuu dulaa fanaŋ, i niŋ moo ye a start fanaŋ. Biriŋ dookuu dulaa start, i niŋ moo ye a start, i be dookuwo la. Wo maarii le tara jee, i be koti koti la, i be kuwo bee ke la dookuu dulaa. I ye a loŋ, i be appreciate la dookuu dulaa ye feŋke, harijee ye naa ye firiŋ, dookuu dulaa ye naa ye, i ye a loŋ, i lafita miŋ bee la, i ye a miŋ soto dookuu dulaa. I ye bo wo maarii fanaŋ to. Wo fanaŋ is very important. Moolu ɲanta le ka i miira wo le faŋ. I niŋ minnu ye a start fanaŋ, i maŋ ɲaŋ na ɲina i la. Waati wo waati loŋ, kuu wo kuu niŋ i be a ke la, i niŋ minnu ye a start, i maŋ ɲaŋ na ɲina i la. I ɲanta le always i ka i consider. Wo is very important. Alhaji Mohammed, ŋa i so i ye kontondiroo ke, i fanaŋ futata. Wo lemu tooɲaa ti, ali la dookuwo seneyaata baake. Yeah. A telita baake. Bari ŋa i miss baake le de. Mohammed de, a ye moolu bula baake le de, maa mine be keeriŋ. Bora, ali niŋ baala. Ali baaka. Kori sana du. Kasa, ali la dookuwo seneyaata baake. A baraka. N kontaanita baake because ɲiŋ ne mu 1 month ti. Ŋa a fo nuŋ ko n be 1 month off taa la. Then after n si naa ŋa naa muruŋ naŋ, ka n be kuu doolu le kunna. Bari a beteyaata baake, kacaa ɲiŋ be beteyaariŋ, and then, ko n si ali tentu baake because munuŋ, diyaamoo maŋ diyaa. Dookuwo fanaŋ maŋ diyaa. So ka ali tentu, ka ali jayi, ka a fo doolu ye ko Happy New Year, m be wo le kono 2021. N fanaŋ murunta naŋ ne ka taa be diyaa la baake, ali kafuta jee. Ali be topikoo meŋ kono, ŋa a loŋ ne a kummayaata baake le. So, wo le mu n na kontondiroo ti. N maŋ ɲina Makutu Konte la. N be a tentu la baake, n be a jayi la a la positionoo, Mandiŋ Bantaba ye. N be a tentu la baake, wala n be a jayi la wo la baake, fo Ala si a so siimaa niŋ jaata kendeyaa la. Aniŋ moo moo niŋ ka ɲiŋ kacaa foloo, aniŋ moo moo mu moolu kanuntee ti. Ala baraka. A baraka baake. Alhaji Bora, comme m be daamiŋ rek, naafuloo la kuwo to, hani saayiŋ, m be jee le to ŋa tenteŋ kacaa. Jeneba, i ye kuma doo fo. I ko, moo buka faliŋ. Niŋ i ye sotoo ke muŋ miŋ ti a ka wo le yitandi. I la wo kumoo ŋa a je kummaayandi baake. I ye a loŋ, wo le na moo jayoo koleyaata. Fuwaareyaa be keeriŋ waatoo miŋ na, ɲoo la kendeyaa buka tara i ye a loŋ. Tooɲaa loŋ. Janniŋ i be a loŋ na booraa beteyaata walla booraa maŋ beteyaa, loo foloo fo a ye feŋo soto. Feŋo soto. Moo miŋ maŋ feŋo soto, a la beteyaa niŋ a la beteyaabaliyaa loŋ ka koleyaa. Kaatu n ka moolu je le ka sii ka a fo billahi si moolu tara siiriŋ jotaayi kiliŋ, baraada be looriŋ. Doolu be i kuŋo moromoro la. Niŋ nte taata Babylon, n be ɲiŋ ne ke la. Niŋ nte keta teŋ, n be ɲiŋ ne ke la, niŋ nte keta. Bari wolu kono niŋ kiliŋ taata a ye a soto, i ka a je la a ka taa le. I ye a loŋ niŋ feŋo be moo bulu, moo maŋ feŋo soto, puru i ye a la beteyaa loŋ. I buka a loŋ. I buka a la fondinsireyaa niŋ a la kendeyaa loŋ, aniŋ a la faramansoo, fo niŋ a ye feŋo soto. Ɲiŋ soto. Bari niŋ a ye ɲiŋ soto, jee loŋ i ka a loŋ fo kaarii duŋ a be daamiŋ, a be wo le to baŋ, fo hani bii ŋa a niŋ miŋ loŋ fo a buña. Because daajikoo ate mu feŋ ne ti machine te a la miŋ ka a scan. M maŋ a loŋ fo hadamadiŋolu ye a loŋ. Kaatu feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ, ite niŋ Ala doroŋ ne ka a loŋ. Aduŋ Mandinkoolu ko ŋaniyoo mu buŋo le ti. I dammaŋ ne karii la jee. Ka moo je aniŋ miŋ be a kono i maŋ ke kiliŋ ti. Moo ye diyaamu aniŋ miŋ be a to i maŋ ke kiliŋ ti. Bari i ka daamiŋ fo a ye n hakiloo bulandi kuu jamaa la. Baalu ko, Bora kuu wo kuu a ka a fo le ko a ye a je le. A ye a loŋ ne, a keta a ɲaa le. Baawo ko reedi saba le be hadamadiŋ bulteetoo kono. I ye a fo n ɲe le, ŋa a je le, walla a keta n na, walla a keta n ɲaa la. Kodi Umar. Bojang, ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari niŋ moo ye feŋo soto, jee le i ka naa a loŋ ko a beteyaata. Niŋ moo ye feŋo soto, jee le i ka a loŋ ko a maŋ beteyaa. Aduŋ Gambia jaŋ a siyaata baa baake le. I ka ɲiŋ miŋ fo teŋ. Bari hakilituwo fanaŋ be n bulu, kara doo fanaŋ na, i ye kuma doo fo, i ko, doo bi jee a ye feŋo soto a borita a la moolu la, doolu be bori la le de. Haa. Fo i si bori. Kaatu moo doolu bi jee, niŋ i ye a je wolu borita moolu la, i maŋ haaɲi. Kaatu ntelu la jaŋ, ka ɲoo tiɲaa wo le siyaata diina ka ɲoo maakoyi. Niŋ i ye a je Gambia be kooma, Fatafiyaa be kooma, Afrika be kooma, wo le mu. Aduŋ hadamadiŋ mu ɲoo ye sababoo le. Ala le ka moolu je a ka moolu so, Ala le ka moolu je a ka moolu yiriwandi. Bari Ala maŋ moo bali. Ite le be a fo la a ye miŋ dii i la i maŋ a je. Doolu te naafuloo soto la, doolu bi jee Ala ye wolu harijee diŋ le la. Ala ye doolu harijee londoo le la. Ala ye doolu harijee too le la. Ala ye darajoo le dii doolu la, Ala ye makaamoo le dii doolu la, Ala ye doolu dawulandi le. Doolu bi jee Ala ye naafulu munkoo le dii wolu la, Ala ye doolu bi jee Ala ye duniyaa taamoo le sooneeyandi wolu ye. Ite le be a fo la Ala ye miŋ dii i la i maŋ a loŋ, i maŋ i faŋ ke kala to, bari walla i be daamiŋ i te jee, i si a fo i te jee, bari ka a fo feŋ te jaŋ, feŋ bi jaŋ ne ite le maŋ a je. Sooriɲaalu le fatata. A ye doolu bi jee a ye miŋ dii wolu la, moo wo moo dii i la naafuloo le mu. Doolu bi jee Ala ye meccoo le dii wolu la ko, i be ɲiŋ ne ke la i la baluwo ye ke wo ti. Doolu bi jee karandiroo le mu. Feŋ wo feŋ niŋ ite ka a ke, ka i faŋ tarandi, ka i faŋ nafaa, wo le mu ite la naafuloo ti. Bari butaŋ a jamaa baa, a kawakuu naafuloo, duniyaa ye ite moyi. Ntelu la jaŋ be ɲaameŋ, niŋ i maŋ i bori doolu ma, i be i tiɲaa la. Aduŋ jamaa bi jee faŋ bii Gambia jaŋ miŋ ka moolu ɲiiɲaa, moolu ka wolu le tiɲaa. Ŋa moo jamaa je jaŋ ka a fo i maŋ beteyaa i la naafuloo kaŋ, doolu beteyaata i la naafuloo kaŋ ne, doolu fanaŋ kijoo le bota. Aduŋ hadamadiŋ i jawu foloo foloo mu i balama moolu le ti. Moo kana moo neene, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Moo wo moo niŋ maakoŋ baabaake faŋo, a wuluuta minnu kono, a bota kaabiiloo miŋ kono, a bota nasiyoŋo miŋ bala, wolu le ye a koŋ feŋo bee ti. I ye moo wo moo niŋ jee ko i ye naafulutiyoo loŋ, doolu be a fo la kaari mu sibijaŋ dibeŋo ti, doolu te sibijaŋ dibeŋo ti. Doolu bi jee wolu ye kuwo bee ke i la moolu ye. I ka i la naafuloo sika le, i ye a dii moo la puru a ye a faŋ tarandi. I ka a tara a ka taa siyaa ka i tiɲaa. Doolu ka wo naafulu kiliŋo le sika ka i samba dulaalu to, ka ite baarandi wo naafuloo la, ka i la duniyaa haajoo tiɲaa. Wo le na moo fanaŋ kijoo be bo la le. I be moolu maakoyi la, i ye a loŋ ko ite ye nte maakoyi, ŋa kuu jawoo ŋaniye. I ye doo maakoyi, a ye kuu jawoo ŋaniye. I ye a miira i be i hakiloo tu la, fo i te i hakiloo tu la? Ka bori i ye a la, ka site. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, fo a maŋ bori Makka la, a taata sii Madina. Aduŋ hadamadiŋ hani ɲiŋ waliyoolu jamaa baa bi jee, ka i bori i ye a la le. Boroo doo bi jee, moo ye i bori a ye a la, ka site de. Tiɲaaroo le, Seriŋ Tuubaa taata sii daamiŋ, a maŋ ke ko daliila kenseŋ ne ye a sindi jee. Doolu bi jee, konnanteyaa la ka a tinna, doolu ka bori ka bajoŋ kii ka taa sii. Aduŋ Gambia jaŋ ka n na moo kendoolu tiɲaa le. Hani n na ɲiŋ taamalaalu miŋ i ɲaa be la teŋ, doolu ka a fo brother maŋ a kata, sister maŋ a kata. No! Ŋa n na taamalaalu fanaŋ batandi le. Nte ŋa wo loŋ ɲiŋ coronavirus le kono. Ɲiŋ coronavirus, daamalaa doolu bi jee, walla moolu faŋ le ŋa a loŋ ne ko doolu be Gambia jaŋ, doolu be suwo kono. I maŋ fondinsireyaa, i maŋ bataa. Lockdown o le be keeriŋ. Bari i ka moo doolu je le ka sii ka i baadiŋ tiɲaa. Saa a buka feŋ ke moolu ye, nuŋ a ka miŋ ke a buka a ke noo. Fo ite fanaŋ maŋ a loŋ ko nuŋ to miŋ te keeriŋ bii, wo le be keeriŋ. Duniyaa alibalaa le be keeriŋ, duniyaa bee sindiŋo le be keeriŋ. Niŋ moo ka wuli 100 le dii ali la saŋ kono, bii a ka wuli 30 dii ali la. A be daamiŋ a ka a faŋ balundi. Ali ko haa a buka naafulu kii naŋ. Saayiŋ naafuloo bundaa le soronta. Kaatu naafuloo niŋ i ye a je i be a ɲiniŋ na, naafuloo le ka naafuloo wuluu. Naafulu ɲininnaa niŋ i ye a je a ye naafuloo soto, a ye naafulu bundaa le konkoŋ. Bari niŋ wo naafulu bundaa soronta, alitelu minnu fanaŋ be suwo kono, ali ɲanta la ali ye a loŋ ko taama dulaa fanaŋ maŋ tara diyaariŋ. Ɲiŋ kuuraŋo ye dulaa bee le koleyandi jee, lockdown wo le be keriŋ. Bari moolu ka sii daŋ, i ka i baadiŋolu tuɲaa, i ka i baadiŋolu kooma kuma, i be a fo la ko saayiŋ i buka feŋ ke moolu ye, a be muŋ ne ke noo la, janfaŋo be koleyaariŋ. Because moolu ka tubaabuduu too moyi ɲaamiŋ, tubaabuduu la kodoo niŋ a tara aniŋ jaŋ na kodoo is head to head, moo ti taa. Bari kodoo ɲiŋ niŋ i ye a faliŋ jee i ka jamaa le soto. Wo le na moolu be i faŋ faa kaŋ. Moolu ye a muta i baadiŋolu fee ko tubaabuduu maŋ tara diyaariŋ. Tooɲaa loŋ, taamalaa bee taata naafulu ɲiniŋo le la. Niŋ i ye miŋ kii naafuloo lemu. Hani wuli saba niŋ i ye a kii i ye naafuloo lemu. Bari niŋ i ye n na kodoo domo, n taata kiitiyo la, i ka a fo a le ye n na naafuloo le domo. Woto minnu fanaŋ be siiriŋ jaŋ, i ye i baadiŋolu maakoyi, i ye i sutura. Suruwaa fo ku la boot mu raam, su taxawee dafay naaw. Moo miŋ ye i bampu, moo miŋ ye i bampu a be ŋunuma kaŋ. Niŋ wo loota a be bori la, bari niŋ i ye a je hani bii a murunta maa be siiriŋ, i si a loŋ ko podoŋo le be laariŋ a saɲoo to. Wasalaam. Tooɲaa loŋ. Baraka baake, Alhaji Bora, i la kumoo ɲaata baake. Mohamed, silaŋ ŋa i fanaŋ bula, i fanaŋ ye a cansu, Alhaji Bora danta daa. Ko i ye a moyi miŋ be. Yes, Bora la kumoo ɲiiɲaata baake, Ala ye a loŋ, and then hakilimayaata baake. Jeneba fanaŋ ye kuma kiliŋ fo, tubaabu kaŋo to niŋ nte be a fasari la, i be a fo la ko, wealth does not change an individual, it just reveals who you are. Yeah. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a kummaayaata baake le. But duniyaa kuu wo kuu ndiŋ faŋo niŋ i ye a jiibee, a maŋ ke komi hadamadiŋo ye meŋ possess a buloo kono, wo le kummaayaata de. But hadamadiŋo la intelligence, a la wisdom, aniŋ hakiloo, wo le kummaayaata baake hadamayaa to. Niŋ i mankita wo la doroŋ, a loŋ ko feŋ wo feŋ be i buloo kono, i te taa control la. Because naafuloo kuu fula le bi jee. Doolu bi jee, they are able to control their wealth, and doolu bi jee, i la wealth le control. So, niŋ naafuloo ite ye a control, puru a ye i tiɲaandi, a ka koleyaa le. But niŋ a tara ko ite le wealth ɲiŋ control, puru wealth ɲoŋ ne te ite tiɲaa la, because ite you control the wealth. But moolu bi jee le, mennu ye a loŋ ka a fo, they have 80 billion US dollars in their account. A maŋ tiɲaari kuu naati i kaŋ. Some people have 13 billion US dollars. Wolu wuluuta feŋo le kono, anduŋ i be faa la a kono le. It's guaranteed because muŋ ne mu i ye dookuwo ke le, anduŋ i be faa la wo feŋo le kono. Moo te wolu la feŋ wo feŋo tiɲaa noo la jee. But still mu meŋ ti mu wo le ti. Janniŋ m bi naa duŋ na faŋo komi Gambia la context niŋ i naata naafuloo la beteyaa la, aniŋ a la beteyaa baliyaa. Niŋ i taata tubaaboolu yaa bii, i ka ɲiŋ Facebook owner mennu bee je, they are billionaires. Mark Zuckerberg, bari i te diamond watch je la a buloo to. I te diamond chain je la a buloo to. I te Range Rover baalu je la a bulu, aniŋ ɲiŋ moto daa koleŋolu. I ye a faham le? So, ka kodoo soto, foloo foloo faŋ, naafuloo faŋo ka a soto, a maŋ koleyaa, bari ka a maintain ŋa ɲoo daŋ wo le to. I ka moo doo je, i niŋ a la sotoo kaaɲanta. Bari ate feereta a la feŋo kaŋ ne, anduŋ a ka a loŋ ne fanaŋ a be a la feŋo domo la ɲaameŋ. Bari i si moo doo je, niŋ ate ye meŋ soto, a ka a domo wo le to, a ka a baŋ jee. So, niŋ kuwolu taata fo a meeta, wo maŋ ke Ala la dookuwo ti de. Wo mu ite faŋo la dookuwo le ti. I si naa moo doolu je, i ye a miira komiŋ moolu le responsible ti i la naafuloo la tiɲaa la, bari wo nte. Niŋ ite la sotoo, i la profit in your business every day, ite ka 10,000 le make, for an example. Doo fanaŋ bi jee, wo ka 10,000 make. Bari wo la 8,000 dalasi a ka a maabo le. Bari ite la ɲiŋ 10,000 profit kono, ite ka taa meŋ faŋo maabo, a buka tambi 1,000 dalasi la. Niŋ a meeta, ite noo be kaaɲaŋ na. So, niŋ kuwolu taata fo ɲaama fanaŋ, i si naa moo doolu je, i naa a fo ko n na moolu le ye n kele, moolu le maŋ lafi n na. Bari jamaa jamaa bi jee, niŋ i maŋ lafi i faŋ na, moo te lafi la i la. Fo i si i faŋo lafi foloo, i ye i faŋo respect, i ye a loŋ i la naafuloo i be a muta la ɲaameŋ, i ye a loŋ i niŋ moo minnu be daŋ na i la naafuloo la, wo fanaŋ kummaayaata baake le. Because moo doolu bi jee, niŋ i ye i marandi i la naafuloo la, kabiriŋ wo luŋ ne ite kasaarata. Kabiriŋ wo luŋ ne ite kasaarata, i faŋo, i juu kenseŋo be laariŋ banta. So wo moo siifaa, Ala maŋ Ala ye nii tanka i la. So hadamadiŋo meŋ kummaayaata i la baluwo kono, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko, meŋ be i dedaa la. Meŋ be i dedaa la, i la naafuloo, niŋ a be a buloo kono a ka a dedaa. Niŋ i ye dalasi 10 dii a la, i ka a ye ko taa i taa marisee to, niŋ a bi naa aniŋ dalasi 20 duka ka naa. Ite faŋo ka jaakali, ɲiŋ ye ɲiŋ ke ɲaadi? Kaatu a ye feeroolu le landi a la dalasi 10 kono, a ye dalasi 20 feŋo soto. Niŋ i la naafuloo be maraliŋ wo moo siifaa bulu, i buka tiɲaa. Moo doolu bi jee, wolu mu drug dealer le ti tubaabuduu. Moo bee ye wo loŋ ne. Bari i ye moo kendoolu minnu soto i kooma jaŋ bii, i ye bunjaŋolu loo, i ye businessolu yele. Wolu faŋo naata ɲina munku waafu kuwo la le. Because biriŋ i naata doroŋ moo kendoolu mennu be i kooma jaŋ, i ye dookuwo ke ne fo i kontaanita. I ye kodoo soto ɲaa wo ɲaandiŋ, mennu be i bala, niŋ i mu tiɲaarilaa ti, i te i faŋ tarandi. I ye kodoo soto ɲaa wo ɲaandiŋ, niŋ i niŋ tiɲaarilaalu le ka taa, Anduŋ i niŋ moolu le ka taa mennu ye a loŋ ka a fo ko i hakkiloo maŋ yiriwaa. I niŋ moolu le fanaŋ ka taa mennu ye a loŋ ka a fo ko i ka tu kumoolu le fo la, mennu ye a loŋ ka a fo ko i be i bad mindindi la. I buka yiriwaa noo ka taa ɲaato. Hadamadiŋo i la mindset ɲiŋ a be independent la le, i ye naa i la naafuloo muta i ye a control. Bari niŋ n naata naafuloo la tiɲaaroo fannaa doo fanaŋ na, i ka moo doolu je, musoolu si i hakkoo tuɲa baake. I'm not against them. But niŋ i taata musoo doo futuu, meŋ ye a loŋ ka a fo ko ate la miirali ɲaalu be tambita ite la, niŋ a naata feŋo na fannaa la, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i ka labaŋ fuwaariyaa la le. Musoo doolu bi jee, i maŋ balafaa soto kewo doolu. Musoo doolu, n maŋ a fo a bee de. N ko musoo doolu. Musoo doolu bi jee bii. Bari bii kewolu, wolu i maŋ ka balafaa wala. Non, i ye a loŋ a be ɲaamiŋ. Moo meŋ ye a loŋ ka a fo i naata faale. Bari ka maa fo musoo bee de. Non, niŋ i niŋ moo meŋ taata faale futuuta. Ala ye diŋ kiliŋ faŋo dii a la, a ye diŋ fula dii a la. Niŋ ite maŋ balafaa wo ye, i maŋ balafaa i diŋolu ye. Soko niŋ a naata feŋo na fannaa la. Because diŋolu, ali ye a start ka wolu le wuluu. Niŋ kodoo be i bulu, i futuuta. It's no more about you. It's about i la offsprings. I ka naa mennu wuluu, i be i upbring la ɲaamiŋ, i be i brought up la ɲaamiŋ. You understand ne? Fo wolu fanaŋ ye naa loo noo, i ye ke noo comme ite. Charles, i maaɲaa siyaata. So, i ka understand. Haa, i ye a buloo finjaŋ finjaŋ na, nte faŋo be jakali le. So, kuwo be ɲaamiŋ, hadamadiŋo be ɲaamiŋ, hani musoo, i ka i la type le ɲiniŋ. Musoo, niŋ i maŋ i la type ɲiniŋ, i ka fail le. I niŋ musoo la miirali ɲaa, hani a maŋ ke kiliŋ ti, bari i maŋ ɲaŋ ka jamfa ɲoo la. Tooɲaa la wo. Especially niŋ a naata naafulu ɲiniŋo la fannaa la. Wo musoo doolu bi jee niŋ hewoo be keeriŋ. A jareeta le keemaa la depensoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a save la for a month. Fo a bi taa wo le tandi la jaloolu la baŋ. Bari wo luŋ wo bee be kasaara la. I ye tooɲaa le fo de, Mohamed. Haa. Fo a be bayidaa koleŋo le duŋ na, because musoolu ka lafi le niŋ itelu ye meŋ duŋ, moo doo kana duŋ. So niŋ ite la bayoo, niŋ i la meesoo, niŋ i la fenkoo bee taata kaaɲaŋ 50,000 dalasis ma. Ite la husband la salary is 10,000 dalasis. Niŋ a meeta i bee ka i soronda. Wo le faŋo mu mooriyaa jawu foloo foloo ti hadamadiŋo la baluwo kono. Moo jawu foloo meŋ be i bala faŋ faŋ, hadamadiŋo faŋo moo jawu foloo meŋ ti, meŋ ka i maakoyi pour ka taa i la feŋo taa ka a kasaara. There is nobody evil than that person. Because feŋ si belief kiliŋ soto. Hadamadiŋo meŋ maŋ kodoo soto, nafaa te a la. N be ɲiŋ society meŋ kono. Niŋ kodoo te i bulu, domandiŋ faŋo, hani a be ke la domandiŋo ti, i buka a soto. Kaŋ te i bulu, i maŋ ke feŋ ti, moo te i lamoyi la i la, hani i ka kawandoo ke, moolu be bori la jee la. Ali alimaamoolu faŋo jiibee saayiŋ, mennu ka preaching ke baake. Duniyaa alimaamoolu, moolu ka i lamoyi meŋ la. Koditiyolu loŋ. Mufti meŋ te fuwaari ti de. A kaŋo maŋ diyaa baakawusu ɲolu ti de. A mee noo de. A maŋ ke a ye noo le de. A bee mu ɲiŋ naafuloo le. Bari naafuloo be a bulu le, moolu be a fo la, haa, a boora sexy ti, a keta teŋ, wo nte jee de, Ala maa Ala yamfa la n ma. Feŋo fanaŋ be a bulu le. So i ka a je le hani Saudi Arabia bii, niŋ i ye a je diinoo sooneyaata jee. Niŋ i ye a je more than 2 million people ka taa noo jee. Fo i ka hijoo ke noo jee. Naafuloo le be jee. Woto hadamadiŋo niŋ i lafita hani bii n be jamaanoo meŋ kono. Because generation o le ye wo require. Moo doolu bi jee self respect soto le without wealth. Ala ye wo dii i la le. Ala ye moo doolu so le, hani a tara feŋ te i bulu. I be i je la doroŋ i be i kanu la, anduŋ i be i respect la le, anduŋ i be i value la le. Anduŋ i buka i tiɲaa noo fanaŋ. Because Ala faŋo ne ye i daa wo ɲaama. So naafuloo la kuwo fanaŋ a koleyaata baake le. So moo doo fanaŋ bi jee, i faŋo le ka ke i la first enemy ti, janniŋ moolu be ke la i la enemy ti. I la first enemy ka ke i faŋo le ti. Wo lemu muŋ ti, niŋ kodoo be i buloo kono. Niŋ kodoo be i buloo kono, don't spend above your own wishes. If you spend above your own wishes doroŋ, i be kasaara la. So fo n si a kata baa, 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 baa ke baluwo kono. Niŋ n be baluwo kono doroŋ ŋa katoo ke. Bari feŋ wo feŋ ndiŋ niŋ a kendeyaata, wallahi, fo a si jawoo soto. Feŋ wo feŋ ndiŋ kendeyaata, jawoo le be a la. So niŋ moo ye naafuloo soto fanaŋ, wallahi i te foo la jawoo la. Meŋ be i kaŋ i fee be wuuri la i ma, i bee maŋ i kanu. Bari ite le ka wo understand ko everything in life a la consequences le soto. Niŋ i lafita ka taama, number one, i niŋ i baadiŋolu ka talaa le. I niŋ i baamaa ka fata ɲoo ma. Muŋ na kiidee foloo maŋ naa wo to. I lafita ka taa naafuloo ɲiniŋ tubaabudiŋo ka stay jee. Moo doolu bi jee, i baamaalu faata i kooma jaŋ ne, feŋ ɲiniŋo ne wo saabu. So everything in life a la consequences le soto. Fo i si wo le accept, then you move on. So niŋ i ye naafuloo soto, jawoo ka i bo soto la. Moo bee te i kanu noo la. Fo i si moolu soto mennu ye a loŋ ka a fo i la kuwo faŋo naturally a maŋ dii i ye. And they will do everything possible to put you down. So, but wo tuta ite niŋ Ala niŋ kiilaa le teema. But the most important thing in life is intention. Yeah. Not hadamadiŋo ye meŋ fo a daa to. Hadamadiŋo la feŋ wo feŋ mu ŋaniyoo le ti. Doo ye kuma kendoo fo i ma, i jawoo loŋ. Doo ye kuma jawoo fo i ma, i kanuntee loŋ. So, wo le ye a tinna Ala faŋo ko, kuu kundiŋ be dendiŋ ŋaniyoo le la. Tooɲaa le wo ti. Tooɲaa le wo ti. A baraka baake. I la kumoo ɲaata baake. I la kumoo ɲaata baake. Tooɲaa le wo ti. Alhaji Mohammed, a ye kumoo miŋ fo a kummaayaata baake. I ka moo je le fanaŋ, naafuloo be a bulu fanaŋ. A ka dookuwolu soto, like, comme ɲiŋ tile dookuwolu waraŋ feŋolu miŋ ye a loŋ, dookuu meseŋolu miŋ ye a loŋ ko a si i dii noo a baadiŋolu la. Bari a ye tambi a ye taa dii wandi moolu la. Wo moolu fanaŋ i buka i blame baake, because waati doolu bi jee, dookuwo doolu bi jee, sukono dookuwolu i ye a dii i baadiŋolu la, a te a ke la a ɲaama. Parce que a be miŋ ne jiibee la jee, i si a joo faŋ, doo bi jee a si i joondi kodoo la faŋ, i ye a joo fo i ye paree. A te naa dookuwo ke la a ɲaama, parce que a be a fo la ɲiŋ mu n baadiŋo le ti, niŋ n maŋ a ke faŋ, a te n samba la police, waraŋ a te n samba la teŋ. A maarii be a ɲaa kaŋ a siita dookuwo la le. A be i tu santo la, bii niŋ i taata a si a fo i ye ko sooma, sinindiŋ, sinindiŋ. Wo le ye a tinna moo doolu bi jee i buka serious wo siifaa la. So wo le ye a tinna niŋ moo doolu ye naafuloo soto, niŋ i be dookuwo dii la, i ka a dii bantankoolu la, niŋ i ye a dii wolu la, i ye wolu joo, wolu ye dookuwo ke i ye. I ka moo jamaa je i ka kamfaa wo siifaa la le, i si a fo ɲiŋ, a buka dookuwo dii a baadiŋolu la, a buka a baadiŋolu feŋ ke. A ye a tara wonteŋ, a ye a tara bo, a faŋo le ye wo faŋo koosa a faŋo la. So wo le ye a tinna moo ɲanta i hakiloo tu la baake, niŋ naafulu kuwo loŋ daal. Moo ɲanta feŋ wo feŋ, Jaliba, naafuloo, yeah. I ka daamiŋ fo kuu fula le be wo to. Yeah. Kuu fula le be wo to. I baadiŋo maŋ dookuwo ɲiŋ, meccoo ɲiŋ noo, walla a taamaata i baadiŋyaa la. I ye a loŋ Gambia jaŋ m bee kiliŋ. M baalu mu sunkutu fula diŋolu ti, m faalu mu kee fula diŋolu ti, ɲiŋ ne ye m batandi jaŋ. Tooɲaa. Blood is thicker than water. Bari m maŋ a fo blood is thicker than tilimbaliyaa. N ɲanta le ŋa fo tawu la ɲoo la. I ye a je, kuwo doo be ntelu la jaŋ, n ka a fo Ala la laɲinoo loŋ, bari moolu le ka tawu. N ka tawu ɲoo la le, niŋ a duuta i ka naa a moyi, seetaani ne mu, Ala le mu, ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Nte moo doolu taa ka a fo seetaani ne mu, kuwo doo bi jee, seetaani ka wo tara ite to la, a ye kafu i ma. Ala maŋ moo daa jawuyaa kaŋ. Ala maŋ moo bondi kuruyaa kaŋ. Ala maŋ moo bondi tilimbaliyaa kaŋ. Ala maŋ moo bondi faniyaa foo kaŋ. Ala maŋ moo bondi jenkoo niŋ kaafiriyaa kaŋ. Hadamadiŋo faŋ le ka i faŋ ke wo ɲaa. Kitaabu lonnaalu ko, Ala ko, a te moo yelemandi la, a te i laa la ɲaa jawu niŋ ka i kalaŋ ɲaa wo ɲaa ndiŋ ɲaa. Hadamadiŋo lafita ke la ɲaamiŋ, Ala be ke la i ye wo ɲaa. Aduŋ i be ke la wo ɲaa. Moo doo bi jee, i ye a je ko a taamaata a baadiŋo ye kuwo doo la, a tawuta le. Niŋ i ye a je moo doo bi jee ka a fo i baadiŋolu ye i la feŋo tambindi i la, i maŋ i la feŋo tambindi i la. I ye a kata le, i ye i la kuwo bee ke le. Aduŋ fanaŋ, i te i baadiŋo maakoyi noo la fo i faŋo ye kenseyaa. I te i baadiŋo maakoyi noo la fo i kensey 12 ye loo. Mandinkoolu ye miŋ fo le mu, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i ye a loŋ ko i la dendikoo ye a dadaa ɲambi jamboo la, walla banana jamboo, papiya jamboo. Niŋ i niŋ baalu teeriyaata, i duu kenseŋo le be yaa i la. Ŋa tooɲaa fanaŋ fo ɲoo ye. Baadiŋ, naafulutiyoo be family wo family kono. Niŋ baadiŋ miŋ maŋ soobeeyaa, a maŋ baraka, i naata kuu ke noo la. Hani i doomaa ka muŋ ne ke, hani a maŋ soŋ, i ye a loŋ fo a ka stadiumoo le build. Hani duŋ. Niŋ a maŋ ŋaniyoo soto, dookuwo te ke noo la. Janfa i baadiŋ ka meccoo noo le, i ye dookuwo dii a la, because of i la firiŋ konnanteyaa, i la sotoo konnanteyaa, bisoŋkonoyaa niŋ haasidiyaa niŋ ŋaniya firiŋ niŋ ŋaniya korokoroo baa la. A buka dookuu kendoo ke. Moolu ye wo bee je jaŋ ne. I ka moolu je. Officeolu, comme Mohamed ye a fo ɲaa, officeolu ka tara i bulu ko, hani i diŋolu faŋo, i buka i employ noo. Pour i la dookuwo le je. I ye a je moo fiŋo, niŋ i ye a je moo fiŋo maŋ yiriwaa noo. Moo fiŋo, niŋ n ko moo fiŋo maŋ baraka, ŋa bomoo le fayi jaŋ. Wo mu B52. Alsa mu B52 ka noo fayi jaŋ. Bari i ye a loŋ muŋ ne, niŋ i taata tubaaboolu yaa, biriŋ kodoolu ka sareetoolu ka kodoolu samba in America, niŋ i ka fiimoolu jiibee i ka a je. Biriŋ colonial time, minnu mu billionaire ti, family minnu mu billionaire ti, hani bii wolu le mu billionaire ti. Muŋ ne wo noo, moo koyoo buka farti a kunindiŋ a la sotoo. A buka kaawa, a buka wasu, a ka a faŋ loŋ. Tubaaboo celebrity a millionaire, niŋ a si bula trainoo la, i maŋ a loŋ. A si scooter borindi, i maŋ a loŋ, a si bicycle borindi, i maŋ a loŋ. Bari jaŋ moo be kodindiŋ soto la doroŋ, a be party start. Pool party loŋ, birthday bash loŋ, n fantaŋ loŋ, n jomolita le, n taa ŋaajita, n labajita, n korakasita, n maŋ a loŋ n be miŋ ke la. Moo fiŋo maŋ managementoo noo. Moo fiŋ pour a ye ke millionnaire ti, a te feeyaa la. Just Bora, sampuloo taa. No, no, doroŋ, sampuloo taa, minnu ka ɲiŋ restaurantolu yele. A jiibee doroŋ, ɲiŋ Lebanese niŋ ɲiŋ feŋko, wolu niŋ i naata, wolu la business o je a ke ɲaameŋ. Nte faŋo example fo. No, black American olu niŋ white American olu. You understand? Nte faŋo ŋa business o yele jaŋ taf taf rek. A be boyi. No, i ye a loŋ, you understand? You understand? So, i buka, no, no, i maŋ tara i la saatee to. Wolu saatee to, yeah. Jaŋ, jawuyaa ye n batandi. I ye hadamadiŋo je, hadamadiŋo duniyaa kono, i jawu foloo mu jawuyaa le ti. Moo ka ke faŋ jawoo ti le, moo ka ke faŋ kanulaa ti. Moo jalla jaŋ maŋ lafi ɲoo ye baraka le. Jaŋ faŋ i ka ɲiŋ foreigner la ɲiŋ restaurantolu meŋ fo. Gambia diŋolu bi jaŋ ne minnu si restaurant taamandi noo, i si kuwo ke noo. Bari i be ɲiŋ waiterolu niŋ ɲiŋ waitress ɲolu faŋ je la. I ka kuluwo niŋ horomoo miŋ ke Pakistanolu niŋ Indianolu la dulaalu to. Niŋ Gambianoo ye business o yele, waiter buka serious. Mobile o bala loŋ, cingom ɲimoo loŋ, boyfriend kacaa loŋ, i si tara siirite mennu na. Gambianoo ka grow le, moo ka tara dookuwo le koto. A be kamfaariŋ pour i ye boyi, niŋ karoo faata, a ko i ye a joo. N be taa noo ɲaadii de. Nte faŋ ŋa a je. Niŋ maŋ jale ka dulaa to. No, no, maŋ jale. Bari foreigner la restaurant to jaŋ, niŋ i futata jaŋ, niŋ ɲiŋ Lebanese olu wurta i kaŋ. Fo doolu ka lafi i sumunaa le fanaŋ. Bari moo hani i ye so kodoo la, hani i be kodoo faŋo dii le la, a je, i buka lafi wolu faŋo ye a je. I ke taa le, maa le i be a ke la ɲaamiŋ, bari wolu faŋo te a je la. Bari niŋ ite moo fiŋo, niŋ restaurant la jaŋ, comme ɲiŋ i ye a fo ɲaamiŋ, tooɲaa loŋ de. I ka a je, hani i be a fule ko, hani i si order ke, order be 25 years. Janniŋ a be paree, hani i be diyaamu la, i te i danku la. 25 years, wo siyaata baake le. Kacaa le, ite dima kacaa le, ite ka lafi ka moo, ite ka lafi ka moo. I ye a loŋ Kasa, i ye a loŋ nte be kuma kiliŋ fo la moo ye. Pour hadamadiŋ, moo wo moo ko i ye moo buka moo ke feŋ ti, a fo a ye n to ko a maŋ tooɲaa. Niŋ Ala be moo so la, a buka a buloo jindi naŋ saŋ sokoo la. Nene Ala moyi la, a ko i ye n batu. N batu Johnson ba niŋ i ye beŋ. Hani rendez-vous niŋ moo le ka a ke, Ala le ka a ke doroŋ. Hadamadiŋ mu moo la sababoo le ti. Wo le na moo ɲanta ka moo buuɲaa. Bari ntelu la jaŋ, Gambiyanoo, n ka a fo le n jawuyaata, n maŋ jawuyaa de. Gambiyanoo lazyta le. Niŋ n ko Gambiyanoo lazyta, I'm talking of the general perspective. Gambiyanoo maŋ lafi a ɲoo ye ke feŋ ti. Nte ŋa Gambiyanoolu je jaŋ ne, i naata le ka businessolu yele. I la naafuloo ye minnu taa, fo i ka maa loŋ ko moo doolu ka tara moo doolu koto dookuwo la le. When they like you, lafita i la le. I ka i empower, i ye i support. Bari i ka a la naafuloo sika, i ka a waafi. I ka sii ka a tiɲaa. Doolu niŋ a baadiŋolu ka feere jawoolu siti, ka kuwolu laa a kaŋ. Ŋa wolu je jaŋ ne, moolu ka tara construction o la jaŋ ne, niŋ i ye a je doolu ka i baadiŋolu bari contract o niŋ kuu la. Nte ŋa moo je a be bunjaŋo loo kaŋ teŋ. A faŋ baadiŋo miŋ a ye dookuwo bee dii a la, a ka i ɲuŋ a la ɲiŋ deck raccord keetoolu niŋ a la feŋolu la, a ka taa i saŋ ka waafi dulaa doo to. Aduŋ full contract wolu mu wo ti. So a faŋ baadiŋo, fo i kuntuta. Bari, yoo, because muŋ ne keta, niŋ moo faaloolu minnu maŋ a loŋ, hadamadiŋ jabiyoŋolu minnu maŋ a loŋ, i ka doolu moyi i be moo doo tiɲaa la, a maŋ a baadiŋolu maakoyi. Joŋ be i baadiŋo maakoyi la, i ye taa loo tranquille niŋ Westfield, i ka a fo m be n na family maakoyi kaŋ naana. Moo doolu bi jee i ye i la moolu maakoyi le de. Bari i la moolu maŋ a kata, i maŋ i jayi. Because moo fanaŋ te tu la moo so la waati wo waati. Moo fanaŋ i ko i naa fo moo ye ko hiŋ ɲewo la, hiŋ ɲewo la. I ka ɲewo muta ɲaa, i ko le i tanda la. Maa wo maŋ so, maa wo maŋ so, niŋ a meeta a be bataa la le. Bari moo doolu bi jee baadiŋolu ye feeroolu yitandi i la le, i ye malankuwolu dii i la. Ite kotoo maa be Amerika, a te jaŋ. A ye a la container kuwolu bee fili ite bulu. Niŋ ite barakata, i ɲanta ke la feŋ ti le. Niŋ ite kaatita, i ɲanta ke la feŋ ti le. Bari moo doolu la moolu bi jee, niŋ wolu be paree ka naa muŋ ne ke, i ka i la naafuloo domo, i ye i kasaara, i ye naa mooriyaa baa tiliŋ i la. Niŋ i ye i daamaa wo la luŋ meŋ na, i si kurutoo fayi. Niŋ walla i nene ti naa Gambia, i nene te ke noo la i faŋ ti. Ɲiŋ banku ŋa a fo moo n ko, jaŋ pour ŋa ke koditiyo ti a be koleyaa la le. Tubaaboolu ye a je i maŋ ɲiŋ loŋ, biriŋ colonial time, minnu mu koditi, moto dadaa company doolu be Tubaabuduu, single family le taa mu wo ti, individual le taa mu wo ti, i ka a inherit le. Bari ntelu la jaŋ, feŋ, moo te ke noo la feŋ ti, feŋ te ke noo la feŋ ti. Wo te baŋ na. Wala jaahaali, maa taata Tubaabuduu le bayi wo. Non, i ka miŋ fo jee ne. Non, bari m maŋ a fo n taata de, n ko doolu. I ye a loŋ m maŋ a fo. Saayiŋ doolu, i ye a fo, i ye a fo, i maŋ a fo. Bari ite ye a loŋ ne kato, company jamaa be tubaaboolu yaa, individual le taa. Ite ye wo loŋ ɲaadii? Wo maŋ ke partnership ti, moo kana hani nene wo la faŋ. Moo kana hani nene, niŋ i pareeta faŋ i ye taa i ye a Google. Google ye a fo. Ko ɲiŋ motoo doolu bi jee, too doolu bi jee faŋ. I ye i toolaa family le la, individual i ye i toolaa wo le. Moolu le taa mu i ti, tubaaboolu ka a inherit le. Bari ntelu la jaŋ ne i ka millionnaire de niŋ a faata. A diŋ faŋ ka minnu soŋ noo, aniŋ a ka a faamaa la kodoo soŋ noo de. A niŋ wolu le ka taa diiloo niŋ kuu kote. Because muŋ ne keta, moolu maŋ plan. Moolu maŋ plan de. Niŋ i ye a fo moolu ye, wo le naŋ ko, ali ŋa fata ka ɲoo baadiŋ tiɲaa waatoo doolu i maŋ a kanu. Nte te n baadiŋ maakoyi la muŋ millionnaire ti, n ka sara saatoo bee la. Hani diinoo faŋo maŋ wo fo. Hani moo miŋ niŋ a maŋ deŋ, niŋ bulubaa ye miŋ dii i ma, a la haaju ti jee. Mandinkoo le mu ne fo, i ko muŋ ne be wuliyo tuŋ kanto sokaa Farafee? Muŋ ne be Mandinkee fula kundaa tuuri to sokaa baadinkee jamu yoro niŋ samba? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Jaŋ fanaŋ fo ŋa ŋaniyoo le taa, ŋa a yele ɲoo ye, ŋa ɲoo maakoyi. Bari jaŋ doroŋ, maa wo maa ntelu ka a miira koditiyolu le ka tara at fault, walla ka tara at wrong. Nte ko m maŋ a taa. Baawo jaŋ moolu ye a miira fuwaareyaa. Aduŋ ɲoo je fuwaaroo haasidoo, ate ka tu moolu le tiɲaa la. Aduŋ niŋ moo doo fanaŋ bi jee, moolu te tuloo so la. Moo doolu bi jee, i ye a kata le, Ala naata i maakoyi. I te sii noo la maa wo maa, i ko moolu le be i maakoyi la. Wuli i ye a kata, niŋ i maŋ a soto Ala, niŋ i ye a soto Ala, bari i te moolu tiɲaa la. Aduŋ Mandinkoolu ye muŋ fo jaŋ, m buka suloo sele tooɲi fo a jiitoo. I ye moo doo je a daa la a faŋ kaŋ a be kumboo la, ate le tooɲindiroo ke. Taa taa kata ŋa ɲaa bo ɲoo la feŋ kaŋ. Niŋ i maŋ a soto, Ala lom, i maŋ baki, i maŋ murundi, i ɲaa maŋ teyi, i be kendeyaariŋ, i kotoo ye a kata ɲaama a kata, i dokoo ye a kata ɲaama a kata. Hani moo doolu bi jee niŋ i ye a je i ka a fo, "My brother don't respect me." You don't respect yourself. Moo doolu bi jee i maŋ a kata, aduŋ niŋ doomaa ka a kata, i buka a kata, i be sila la a ɲaa. Hani a la bundaa niŋ i be a yele la fo i ka sila le. Hani i be duŋ na suwo kono i ka i sinkaŋo talaa le. Hani a ye wuli i ye a fo i si a fo ko ite lom. Hani a ye i fuusi i si a fo bari bii loŋ nte ŋa n fuusi. Yes, n lafita ka another thing fo jaŋ, very important. Meŋ mu, niŋ i ye a je fanaŋ Africa niŋ tubaabu duu fanaŋ ka fata naafuloo la sotoo la fannaa la. N na miiroo loŋ ɲiŋ ti de. A si ke noo fanaŋ n wrong-ta le. Bari i ye tubaaboolu je le, i la government, i la naafulutiyolu i ka i protect le. And then i buka a juubee ko ɲiŋ doolu be Republicanoolu le kuŋ, ɲiŋ doolu be Democratsolu le kuŋ. Bari niŋ i naata African businessolu to, i ka a je le ko mansakundaa faŋo, i ka businessmanolu je le, i ka mansakundaa ɲaaɲiniŋ. I ka a fo ko they are the government of the day, niŋ i maŋ i support. I ka a je le businessmanolu buka freedom soto. So i be a je la ko ite, a particular regime noo le be maraloo la. Wo le to ite la businessoo ɲiŋ ka tara boom kaŋ. Niŋ change of government naata, wolu fanaŋ ye ite kele, wolu fanaŋ ye naa another business empower. Ite la source of income ɲiŋ, government ka a taa ka start ka ite kele, i ye contractoo doolu buusi i bulu simply because i ye a je ko, okay, Mohammed ate be UDP le, or Mohammed be DOI le, Mohammed be NPP le. So saayiŋ APRC le be maraloo la, saayiŋ n fanaŋ ŋa a juubee ŋa n faŋ sumoo empower, niŋ n sulata campaign kodoo la doroŋ i ka a dii moo la. So i be a je la ko ɲiŋ a ka business jamaa affect Africa fanaŋ ne. I be a je la ko moo doolu ye feŋo soto kunuŋ bii i boyita. Wo maŋ ke komi i la moolu le responsible ti a la. I be a je la ko government le ka responsible wo moo siifaalu la boyoo la. So, we are not pointing our hands at any particular government, but komi n be ɲoo soo kaŋ hakkiloolu la ko, i ka a je le ntelu kunuŋ doo ye doo soto, bii doo maŋ a soto. But niŋ i taata America bii, niŋ i ko, let's say ko niŋ i ko Rolls Royce company, wolu mu biriŋ 70s le ti, wolu maŋ ke bii kuu ti. But mansakundaa faŋo ɲaa te maa la interfere i la day to day activities to. Anduŋ ite je la faŋo, niŋ a diyaata i la i be mansa so la. Niŋ a maŋ diyaa i te a so la. And then most of the time, i ka muŋ ne ke, i ka organisationolu le so kodoo la, then itelu ka tara wo le ɲaama. Bari jaŋ i ka a je le all the businessmen, so n be businessmanolu fanaŋ yaamari la ɲiŋ na ko, i si i hakkiloo tu baake. I si i hakkiloo tu muŋ to, wo le ɲiŋ ti ko, you have to believe in yourself ko, biriŋ nte be n na ɲiŋ kodoo soto la, ɲiŋ mansakundaa maŋ tara jee. So, niŋ a tara ɲiŋ mansakundaa fanaŋ taata, nte la businessoo, komi everything ye a bondi corruptionoo niŋ bribery kaŋ doroŋ. Niŋ i ye wo accept from the onset of your business, niŋ a meeta doroŋ, i la businessoo ka naa failure soto le. Because moolu ka tara koroosiroo la. Moolu ka a loŋ ne meŋ be keeriŋ. People are taking note of what you are doing. So niŋ mansakundaa doo naata, wolu fanaŋ si naa ite kele noo le openly, i ye i la own moo taa i ye a empower. So ŋa a miira, nte la miiraroo to, ɲiŋ fanaŋ ka a tinna le jaŋ i ka business doo je kunuŋ a be santo, bii a boyita. I ye doo je bii, wo maŋ ke feŋ ti, sooma doo ye naa doroŋ a ye ke feŋ ti. Within 5 years, niŋ change of government naata, wo doo fanaŋ ye boyi, i ye naa doo fanaŋ empower. So I believe we have to separate our commerce from our politics. Niŋ ŋa wo ke doroŋ, i be a je la meŋ be businessoo kono, i be mee la businessoo la le, i te problem soto la, i te ke la naafiki ti, i te ke la political puppet ti, i la businessoo ɲiŋ i faŋolu le be a dictate la, niŋ a diyaata i ye mansa so, niŋ a maŋ diyaa i ye i kana mansa so. Bari i ka a je le from the time of Jawara ka naa Yaya Jammeh ka naa up to Barrow la time. Niŋ mansa bi taa hani too la teŋ, i be a je la ko moo doolu bi jee, wolu be a so la essence la, doolu bi jee, wolu be a so la maanoo la, doolu bi jee, i be a so la fenkoo la. They are not doing it for free. They are not doing it for free. At the end of the day, they want to seek favor from the government. Niŋ mansakundaa fanaŋ maŋ naa wo favor dii i la, they turn against the government, i fanaŋ ye naa mansa nene. So, wo le ye a tinna hadamadiŋo, i be kuu wo kuu ke la in your life, niŋ i startta ka feŋo soto, just be genuine. Just be genuine. I la intention ɲiŋ has to be clean. Ko m be ɲiŋ ke kaŋ ɲiŋ ne kaŋ, anduŋ m maŋ tara a ke kaŋ in return ko n ɲanta ka feŋ ne soto jee. Niŋ i be Jeneba so la, a so Ala niŋ kiilaa kaŋ. Bari niŋ i ye Jeneba so ɲiŋ kaŋ ko sooma fanaŋ m be n ke la feŋ ti. Niŋ a maŋ naa i ke feŋ ti doroŋ, a tara ite la kodoo meŋ be i bulu i ye a domo. So i be boyi la le. Ɲiŋ ne ka moo jamaa faŋo boyindi hani n na society kono. I ye a understand? I ye jiki ko ɲiŋ n na moo loŋ, kunuŋ ŋa a maakoyi le. He, i ko saayiŋ a be kodi soto la. I ka moo doo faŋo je ka a fo, he, no, n na moo saayiŋ nte fanaŋ ka naa a dahaa le. Je, moo be a la kodoo ɲiniŋ kaŋ, i ka a fo n ka naa a dahaa le. I be muŋ ne dahaa la, ite le taa mu kodoo ti. Expectation le ka ntelu faa. Wo le ka a tinna m ka kodoo soto bii, sooma m buka naa a soto. Bora la business yele, karanta ba. A start ka boom doroŋ, ko nte niŋ Bora be meeta le. Saayiŋ nte faŋo batuŋ a maŋ jari n ka taa kere Faatu. Niŋ a maŋ naa dii n na, ŋa naa keloo niŋ naafikiyaa samba. Anduŋ ate le taa mu a la kodoo ti. So, this is life. Ɲiŋ ne ka a tinna ntelu, niŋ a meeta doroŋ, i ka a je ɲoo keloo ka duŋ moolu teema naafulu kuwo la. Anduŋ kodoo mu hakilituu feŋ ne ti. Kunuŋ, ŋa a je doolu bulu, bii a te i bulu bii. Wolu la domoroo faŋo be koleyaariŋ ne. So, hadamadiŋo i la life kono, niŋ i be jee doroŋ, i si i hakiloo tu. I si i hakiloo tu baake, moo maŋ timma bari i si i hakiloo tu. Niŋ i ye feŋo soto, ite meŋ fanaŋ ye feŋo soto. Moo doolu fanaŋ ka moolu batandi baake le niŋ kodoo be i buloo kono. Tooɲaa, moolu ye koditiyolu batandi le de. Which is a fact. Bari koditiyo doolu fanaŋ ye moolu batandi baake le. I ka moo doolu je, hani i diŋolu, i dinkewolu ka taa le moo doolu la dimmusoolu taa i ye i konomaa. I ka kodoo niŋ influence use jee, ka naa wo maariilu taa ka i suppress tukuŋ fanaŋ. I ye moo doo je a la naafuloo taata a buloo kono. Wo fanaŋ maŋ ke a baadiŋo ti de. Biriŋ kodoo be i bulu, i ka advantage meŋ samba moolu kaŋ, niŋ a meeta doroŋ Ala be i fanaŋ punish la le. Woto niŋ kodoo be i buloo kono, a dundi kuu kendoo kunto. M maŋ a fo ko miŋ moo te kuriyaa ke la de. Kuriyaa wo buka baayi noo. Bari i la kodoo fanaŋ i si a dundi kuu kendoo kunto. Niŋ wo nte, niŋ ite ko ite be i la kodoo le use la doroŋ, niŋ Jeneba maamanta doroŋ, ŋa poliisoolu call i ye Jeneba depress. You understand? Walla mooroo be m bulu le Mali, ŋa kodi baa kii a ye, and then a ye Jeneba la haajoo tiɲaa. Simply because you have money. Simply because you have access to money. But at the end of the day, a buka naa jari a la. Because kodoo meŋ be i buloo kono, Ala le ye a dii ite la. A fanaŋ be ite cross kaŋ. So m be naafulutiyolu fanaŋ yaamari la ɲiŋ na ko, niŋ moolu naata i yaa fanaŋ, niŋ moolu naata i yaa bombsing la, local bombsasolu, ntelu local bombsasolu. Niŋ ŋa ali daani niŋ n fintita, ali ka taa a fo moolu ye. Baay Mohamed, Mohamed, ɲiŋ duŋ fo i be faŋolu la baŋ? Parce que Mohamed ye a muta le, fo a jeleta de. Kasa ye Bamba ɲiŋ soro, ntelu kana taa. Kasa, n lafita kumandiŋ fo la. I ye a loŋ, naafuloo, waatoo doolu hakilituwo fanaŋ be moolu bulu baake le. N na kacaa daamuta dulaa ŋa a fo jaŋ ko, naafuloo, naafulumaa, niŋ i ye kodoo landi jaŋ. ST ka a fo miŋ na kodoo bee kodoo. Kodi kutoo, kodi kotoo, kodi ɲaadii. A ko kodoo maralaa, n ka a ye loo dulaa mu tooɲaa ti. Kodoo maralaa le beteyaata, kodoo maralaa le maŋ beteyaa. Bari naafuloo kenseŋmaa, Ala te naafuloo konti boo la de. Alikiyaama siniŋ baalu te konti boo la, counterfeitolu te konti boo la, coinsolu te konti boo la, i be ntelu le konti boo la. I be konti boo la president le, ali ye bankudiŋolu mara ɲaadii. Bankoo la resources. Ministaalu fanaŋ niŋ i la jiiniyolu, i be ali konti boo la. Baalu niŋ diŋolu, kewolu niŋ futuu musoolu, i be futuu kewo niŋ a la futuu musoo be konti boo la. Kewo ye musoo mara ɲaamiŋ, i be konti boo la wo ɲaa la. I ye diŋ dimbaalu mara ɲaamiŋ, i be konti boo la wo ɲaa la, ɲaatonkoolu be konti boo la. I ka a fo le be naafulutiyolu konti boo la alikiyaama siniŋ. Haa, naafulutiyolu le be audit la. Hani jaŋ niŋ i be auditolu naata, i ka jumaalu le audit? Minnu ye kodoo taamandi, Auditor General. Bari ite miŋ ye kodoo ɲiniŋ fo i ye sacrifice le ke, whether you use gun to kill or to ka moolu stab, problemoo be kodi sotolaalu le la, kodoolu faŋolu maŋ problem soto. Aniŋ ŋa kodoolu dundi ɲaadii le. Problemoo be wo le to. Hani ɲiŋ musoolu minnu ka moolu niŋ i la naafuloolu feele, naafulutiyoolu feele. Naafuloo buka feele, ite le ka feele. Baawo kodoo moolu buka wo je siloo kaŋ i ka a ndeejaŋ. Kodoo buka bataa, n ko itelu la bataa katarita. Because niŋ kodoo be i bulu. Nte be lafiriŋ musoo doo la. Money is powerful de. Moo kana moo nene. Kodoo is very powerful. Kodoo bii niŋ i ye keebaa 100 kii Karantaba walla Badibu Gunjur, kese mambo jabato, wuli 200 ke enveloppe kono. I si i moyi, wallahi, la ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, wo saŋ fo a keta jaŋ ne faŋ. Moolu bota fo Tuubaa, Baye Ñas la moolu ɲaata jaŋ ŋa baadiyaa fo. Baadiyaa fo te de, kodoo le. Kodoo is very dangerous. Bii problemoo doolu faŋolu bi jee, niŋ i lafita wolu ye solve, kodoo use jee. I kana moolu je le i ye jene. Problemoo felente a banta. I ko haa, n bee kiliŋ, n bee kiliŋ nte de. Kodoo le doolu ke, aduŋ niŋ kodoo ye ali bee ke kiliŋ ti, niŋ kodoo banta, baadiyaa be banta. Niŋ ali ke teeri ti, niŋ kodoo banta, teeriyaa be banta. I ye moo kanu kodoo le. I love you, you love me. When money finish, na love finish. Ali la kanoo be banta. Moo kana nene wala. Niŋ i ye kodoo use, i ye musoo soto, a expect ko musoo bi taa le because i tawuta le. I tawuta le de. Wo le na musu ɲiniŋ hakkilituwo bi jee baake le. Hakkilitubaa bi jee. Niŋ kodoo be i bulu faŋ pour musoo ye i kanu aniŋ palaasoo a loŋ maŋ diyaa. I ye a loŋ nte be jumaa la true love express la, ŋa emphasize, ŋa kontaani a la baake. Fuwaareyaa be keriŋ waatoo miŋ na i ye musoo ɲiniŋ, wo ye i kanu le. Bari i taata duniyaa bee ye i too moyi. Hani musoo maŋ lafi i la ka moolu moyi le, i ye i la kayiroo buŋ kiloo. Fo mu dinkuruŋ ti, ite duŋ na jee i ye fantara. Kodoo niŋ a be i bulu pour moo ye i kanu kasa, a loŋ maŋ diyaa. Bari niŋ feŋ te i bulu i ye musoo ɲiniŋ, wo musoo le ye i kanu. Wo le na niŋ i ye a tara ko i taata fo i ye naafuloo soto. A loŋ ko miŋ be i bulu i ka a le naafuloo, a ka naa le foloo. Aduŋ feŋ miŋ mu a ti niŋ a ka naa a buka sara. Aduŋ niŋ a ka taa a buka sara. Niŋ i niŋ musoolu be siiriŋ, i niŋ moolu be siiriŋ. Mandinkoolu ko soto maŋ koleyaa fo tumbulu. Haa. Soto ka naafuloo soto. Tumandoo a maŋ koleyaa bari tumbulu wo loŋ ka maintain. Pour a ye sabati. Ite ye a domo, i diŋolu ye a domo, i mamariŋolu ye a domo, i mumuruŋolu ye a domo, i tulumutoolu ye a domo, i sinkumba mutoolu, walla i jamba mutoolu niŋ i fita jaaroolu bee ye a domo. Naafuloo dookuwo be wo le to. Moolu ɲanta le i ye a loŋ i be maa la ɲaamiŋ. Niŋ naafuloo be i bulu fanaŋ, neemoo ke jee. N maŋ a fo ko i ye moolu soo, bari jakoo bondi, i ye a dii i la. Kana i buloo jaa. Jeneba ye a fo a la kumoo kono. Jaka bondoo wo maŋ ke moolu la kuma ti. Lisilaamoo le fanaŋ ye a fo. Bari kana a fo ko i be jiki la jakoo le la de. Jakoo fanaŋ niŋ a dii moo loŋ de. Jakoo niŋ a dii moo loŋ de. Bari moo jamaa niŋ miŋ ye a je n be sila la moo bee kanta ke jaka domolaa ti. Keebaa be n na kooɲoo to saa a banta le. Alifaa Ba keebaa kotoo le mu, a ye kodoo soto. Bari niŋ wo ka naa jakoo bondi, subaa la a ka a la jakoo bondi, n na misiroo fo hani pereŋo koto n buka kuŋ jee. Billahi wallahi. Ŋa n kali billahi a keebaa ɲiŋ banta. Keebaa Tuure la. Haa, because nte ka miŋ je, doolu faŋolu bi jee wolu maŋ ɲaŋ na jakoo domo la. Bari misiroo ka faa le. Bari Mohamed, a moyi. A ko sebe a kana wo jakoo noo. Non. I ye a muna ite moo buka taa wo le noo. Non, billahi, i ye a loŋ, informal le bi jee minnu ka moolu info. Ali, bari ite moo. Ite moo buka taa noo. Non, i ye a loŋ, n ka ko. I buka naa subaa saloo la. Ŋa n kali. Ŋa n kali subaa wuloo ka koleyaa ɲaamiŋ. Non, kodoo maŋ bete. Subaa wuloo ka koleyaa ɲaamiŋ. Sencaba maŋ jampi sampi. Ŋa a miira wo misiroo moo 10 bee ka wadani le. Miŋ dama minnu loŋ wadanoo la, i bee ka wadani le because of kodoo. No, aduŋ moo kaŋ kuumaalu be ntelu la kooɲoo to, bari niŋ wolu ye wadanoo ke, i ka a miira Sureem le mu walla Sudeysi. Adama, non, kodoo maŋ bete. Nte ŋa moo doolu je ko jakoo te. Nte taata sali luddee do, n maŋ sali joo faamu. Mohamed. Ŋa miira subaa wuloo ka koleyaa nte bulu ɲaamiŋ, ka wuli subaa. Subaa wuloo ka koleyaa, sumayaa ka ke. Billahi, waatoo doo diboo ka, ŋa dee doo je, ŋa a miira wuloolu be n domo la siloo kaŋ. N ko n ka taa jakoo le bayi. A ka mun ne di No, hani tala, wo la jakoo maŋ ke caakaŋ jaka ti. A ka envelope, ate buka a jiibee ka a fo dindiŋ keebaa. No, bari ɲaato siiraŋ ka, moolu ka ɲoo saabaa wo to. Wo tembo faŋ niŋ i ka keebaalu ma, hey, tambi kooma. Aduŋ, i ye jamaa to, sappu foloo niŋ sappu fulanjaŋo bee, lonnaalu le ɲanta ka loo jee. Pour ɲiŋ kamma niŋ alimaamoo mistake. Banta ŋa moolu je hani one, two, three maanoo, i ka lafi loo la alimaamoo loo dulaa. Kodoo. No, no, kodoo is very, very, very powerful. Ba, a tambandi la. Nte ŋa a loŋ wo le to ko, ndeysaan, naafuloo la kuwo koleyaata. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i si halaki noo. Because doo bi jee naafuloo kotaa le fo a ye wo taa ka jutu moolu la. Naafuloo ka moo fartindi le. I swear to God. Naafuloo duŋ niŋ a ye i fartindi doroŋ, i ye a loŋ hadamadiŋ, hani moo ye feŋ soto, moo maŋ feŋ soto, Ala faŋ ye hadamadiŋ daa alihaaloo miŋ kaŋ, aniŋ a ye hadamadiŋ daa ɲaamiŋ, Ala maŋ tuluŋ a la niilamaa la. Moo mu moo doroŋ ne ti. Niŋ miŋ ye a kata, a maŋ a kata doroŋ, niŋ i maŋ moolu maakoyi noo i la naafuloo fanaŋ to, kana moolu toora. Bari fanaŋ, niŋ i ye moo moo fanaŋ konomaa, n be naa ka wo le to. Moolu, n be diyaamu la baabaake fanaŋ. I ye moo moo je ko kodoo le ye a konomaa, a faŋ le ye a ke. Kodoo le ye a konomaa. Haa, because n kana le. Kodoo le, ko moo moo kodoo ye i konomaa, ite faŋ le ye a ke. Musoolu be ɲiŋ saatoo kono le. Hani i ye muŋ ne dii wolu la, i te wolu landi noo la. Biriŋ luŋ meŋ na i ye kodi kuwo tiliŋ wolu la, biriŋ wo luŋ ne i te a fulanjaŋ na. Wo musoolu be keeriŋ ne. Moolu doolu niŋ i la dignity bi taa kaŋ ne, doolu niŋ i la pride bi taa kaŋ ne. A maŋ ke fanaŋ musoo bee le kuŋ feeyaata de. Koditiyolu fanaŋ niŋ moo buka beŋ siloo kaŋ doroŋ, i ko sponsor fele ŋa laa. Wate, ɲiŋ kuwo fanaŋ te, wahaalee le ka ke. Comme ça, la beŋ sandulaa, ali ka a tereme le. I niŋ moo ka diyaamu le, a ye a fo. N ka a fo jaŋ, n ko kuutoo ka kalaa laa bankoo le la. Niŋ i ye a je moo be kuwo doo fo la, i ka saa, i ye a je i ɲaa to. Moo doolu niŋ i la kodoo, i ɲaa maŋ maa, musoo doolu faŋolu bi jee, i ye i approach. Musoo ɲaa, musoo ɲaa, niŋ n ko ɲaa, ɲanka ɲaa, i la actionoo, i la appearance. Musoo, moo doolu bi jee i ka approach wolu la. Musoo doolu bi jee niŋ i ye kodoo tiliŋ wolu la, hani a tara i be buleetoo le waafi la, i ye a domo. I ye sii, i ye Ala batu, moo ye naa, a ye i futuu, a ye i respect. Wo le ye fisaa. Bari ite faŋ ye sii, i ko ite niŋ fentaŋolu ti taa, ite niŋ fuwaaroolu le ti taa, ite niŋ fankamaalu le bi taa. Aduŋ fankamaalu fanaŋ te a dii la i la kenseŋ. Niŋ i konomaa doota, i faŋ le ye i faŋ konomaa. Yaasa waafi, ebe waafi, ɲamboo waafi, fo sunkutundiŋolu minnu be naana waafoo la, musoolu minnu be marisoo kono, ite le fisaata wo ti baŋ? Fo ite maarii, ite le baa fisaata wolu ti baŋ? Fo nuŋ ka futuu millionnaire, walla i niŋ millionnaire ye i laa. Fo wo le be a kinna la baŋ i mu musoo ti baŋ? Fo niŋ i niŋ koditiyo maŋ taa, wo le be a kinna la i maŋ ke musoo ti baŋ, astafurlah. Haa? Because wo ka miŋ ke ite la, a bulata moo jolu le nooma, ɲiŋ kuuraŋ jamaanoo. Aduŋ ɲiŋ koditiyolu jamaa bi jee, muŋ na doolu bi jee, buka naa musu respect. Doolu bi jee, niŋ wolu ye i konomaa faŋ, niŋ i ko ite le ye n konomaa, i ko nte maŋ i konomaa, kodoo le ye i konomaa. Because i bulata a nooma kodoo le la. Muŋ na ɲaamaatoolu be siloo kaŋ jaŋ, fo i ye a miira i maŋ tara komondiŋ. Moolu bi jaŋ ne i be bataariŋ. Muŋ na i maŋ taa i niŋ wolu ye duŋ buŋ kono, i ye ŋaɲaa bo i la? So, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa tooɲaa fo musoolu fanaŋ ye, n na diyaamoo te diyaa la, n ka ali faasaa le. Niŋ musu miŋ ka loo, i ka a fo hayi, kodoo le jaa n konomaa, fo a ye moolu le bori i ye i siŋolu saba, i ye i siŋolu bo ɲoo bala. Ali ŋa tooɲaa fo, ali ye a fo kuu le. Fo i faŋ ka a fo a ye hani jaŋ moolu be n je la le. Ŋa taa jaŋ, jee le suturata, nte faŋ ye dulaa loŋ ne, ŋa taa jee. So, ali ŋa tooɲaa fanaŋ fo ɲoo ye, Umaru. So, musoo musu koditiyo ye i konomaa, billahi wallahi, i faŋ le advantage taa, i faŋ le advantage taa. Nte ŋa a je wo ɲaa le. Bari niŋ i ye a tara ko i ye a loŋ ko, niŋ a ye i konomaa, a be i fili la jee, kana a bula a nooma. Aduŋ nte ŋa a fo moo le, n ko, musu jamaa bi jee i ka a fo kewolu maŋ i kanu, kewolu ye i kanu le. Hey, tubaaɲoo, tubaaɲoo niŋ a kunta fuɲoo le mu. Kotiyo kuloota according to your size. Samatoo fanaŋ niŋ a taaɲoo le mu. Bari ite ko ite be futuu la millionnaire le. A ɲiiɲaa te i la, a daraja te i la, i nuu boko nuŋ soo ye buu simentoo kaŋ. I nuu boko tiya kaama. I be muluŋ jawuyaariŋ ko kija faroo. Niŋ i ye kurutoo duŋ, i tewo ye tiŋo je ko barkoŋ katiriŋ. Walla dindiŋo domu tubaaboo duŋ. Ite, aduŋ i ye ɲiŋ problemoo miŋ, i ye ɲiŋ musu keeɲaa la tomboo je. A kana ke musu ɲiŋ muluŋ jawu baalu ti. Doo buka i faŋ korosi. Niŋ i ye a je, niŋ a ye i paree, i ka a miira kee kanaŋ. Seepu te doolu la, i ka a miira yurukuntoo. Ite maŋ feŋ sii, i maŋ ke feŋ na feŋ ti, i maŋ moo la. Ite ko ite be hajaaɲi la le. Moo la fanaŋ ka hajaaɲi, miŋ ye cafuka soto domandiŋ. Bari ite be muluŋ jawuyaariŋ ko sankibaaroo. Tili 40 wo le jawuyaata ite. Ite maŋ i faŋ loŋ. Ite ko ite be keeɲaa la tomboo la, ɲiŋ ne mu n na kumoo ti. Tooɲaa tol. Niŋ i ye konomaa, aduŋ i ye moo je, niŋ moo mulunjawoo le, niŋ kewolu, niŋ i ka naa, niŋ mu too le ti mulunjawuyaata, kambaanoo buka lafi i ye naa suutoo. A ka a fo le niŋ kuraŋo taata i ye naa. Yoo, wo lemu. Aduŋ toolewo, ate le konomandiroo diyaata feŋo bee. Ɲaadi, ɲaadi? Muŋ na toolewolu jiibee ka minnu fo. Moolu ye a moyi toolewo miŋ ka yooloo boŋ. N ka miŋ fo, ɲiŋ sookoolu faŋ kulundilaalu. Itolu le. Wala doroŋ. Ite nene maŋ 2000 soto, 3000 dii la, ite ko butu wo Bill Gates ye laa la suwo le kono. Wo lemu tooɲaa ti. So, wo lemu tooɲaa ti. N be a fo la doroŋ moolu ye baraka baa, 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 baa ke. Mennu ye a loŋ i ka n follow, n be i tentu la baake, n be i jayi la. And then fanaŋ, ST fanaŋ na show n be tara la jee le, puru ka a faasaa ka a je ko, n faŋolu le taa mu. N faŋolu le, ntelu le ST brought up, and then n te a tu la jee fanaŋ. N be busy la ɲaa wo ɲaa, n bi taa jee le ŋa a faasaa for the sake of God, ka a support. Ka a je ko, komi a fanaŋ na show ɲiŋ successful. So, niŋ wo bota jee fanaŋ, naafuloo la kuwo a koleyaata baake le. Niŋ a be hadamadiŋo bulu doroŋ, hakkilituwo be ite la buloo kono. Anduŋ i si a loŋ fanaŋ ko tooɲaa tooɲaa, niŋ katoo le ka feŋo sii doolu ma, tooɲaa tooɲaa a si ke noo ntelu faŋo doolu te tara la siiriŋ jaŋ. Because i ka wuli every day i be grind la, i be wuli la every day i be hustle la, i be struggle la. Bari, katabaliyaa wo mu hadamadiŋo faŋo la barakantaŋyaa ti, bari Ala la sooroo wo maŋ a faŋo taa. So, niŋ moo buka kata, wo jutu na ite le wo sii faŋo la. So, hadamadiŋ wo hadamadiŋ si ke katalaa ti, i ye i ɲaa bo moolu la feŋo kaŋ. Niŋ i ye i ɲaa bo moolu la feŋo kaŋ doroŋ, one thing, i la anger a ka a control le, i la grudge aniŋ i la pride fanaŋ a ka a bee control le. Anduŋ hadamadiŋo niŋ i la ɲiŋ feŋ saboo control ta doroŋ, Ala faŋo ka i maakoyi. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, Ala baraka. Are you sure you're okay? I am. Mohamed, i la mask. Jenaba, ite programme solo, nte maŋ haajaa, ɲiŋ miŋ be ɲiŋ taamiŋ naa la, maŋ haajaa la kuwo la. Baadiŋolu, Ala baraka baake, ŋa a miira na time o banta le silaŋ, naafuloo, ŋa miŋ fo jee, moo bee la kumoo important baake le, moo wo moo la idea, i ye wo le fo. Anduŋ moo wo moo la opinion fanaŋ, ŋa respect le fanaŋ. Wo loŋ doroŋ, naafuloo doroŋ, niŋ a be moo wo moo bulu doroŋ, Muhammad ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, hakilituwo loŋ doroŋ. Ite le ɲanta. Baa ate minnu fanaŋ bulu i ye hakkiloo tu. Haa, ate minnu fanaŋ bulu i ye hakkiloo tu. Because niŋ ite maŋ feŋ soto, naafuloo te i bulu fanaŋ, moolu buka feŋ fo ite la kuwo to. A be miŋ bulu doroŋ, i ka wolu la kumoo fanaŋ fo. So, niŋ a be i bulu doroŋ, i hakkiloo tu doroŋ, i hakkiloo tu te minnu fanaŋ bulu fanaŋ doroŋ, wo loŋ doroŋ. A be i bulu ɲaamiŋ doroŋ, i hakkiloo tu doroŋ. Wo loŋ, n be moo bee advice la wo. Ala baraka. Salutations. N be a fo la moo bee ko, comme ŋa a fo ali ɲaamiŋ rek, suutoo stadium o to. Ali ŋa taa, ŋa na artistolu ŋa i support, ŋa jee fandi tep, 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 ka Jenaba ko di kuma, Brikama Boyo, kuma ko diga ne mama. There is one thing fanaŋ stadium o to la kuwo. For security, sometimes a maŋ ke paramilitaries on the ground or any other security forces bi jee, wo lemu security. Hadamadiŋo, i la security begin from your own very self. Gambia saayiŋ ŋa maaɲaa miŋ je moolu la kuwo to, a maŋ beteyaa. Ali n ka ka ɲoo la programme sabotage. Ali n ka ka ɲoo la programme tookuyaa. Because bii ɲiŋ dulaa to bii, niŋ meŋ keta jee, i be a fo la ST la show to, i ye sunkutoo ɲapiŋ kaŋ jee, i ye moo la mobile o taa, i ye kuwolu ke jee. Because last time nuŋ ŋa a je show doo nene keta stadium o to, musoo ka sayi, taxi tiyolu ye a taa town trip o le, ko fo Banjul boolu le i taata i ye a landi, i ye a la feŋolu taa. So obviously n be diyaamu la baake. Niŋ moo moo ndiŋ ali bi taa stadium o to, ali si a kata ali baarinkewolu niŋ ali la kooɲoo boysolu le, ali niŋ i ye tara ɲoo kaŋ, sayi waatoo niŋ taa waatoo. Minnu fanaŋ bi taa ɲiŋ dulaa to, doolu ka taa with different intention, doolu maŋ taa ST la kuwo la jee. Because n na bankoo too maŋ tara diyaariŋ saayiŋ. Every event niŋ a keta, i ka a moyi le musoo sayitoo i boyita a kaŋ ne, i ye kaari barama siloo kaŋ, i ye a threaten. So, n be daaniroo ke la baake, because taxi be siyaariŋ, doolu la taxi yaa suutoo, they are, i be a ke kaŋ ne for a purpose different from positive things. So, n be warning ke la baake, nte security aspect, everybody, hani i be i la buŋ kono, i mu security officer le ti, as far as you believe in patriotism or nationalism. So, ŋa miŋ loŋ Gambianism, wo le n be diyaamundiroo ke la baake. Dukara ali a kata minnu bee bi taa stadium o to, kuruwo niŋ buuɲaa niŋ fammajiyo, ali ye taa wo la jee, ali ye event ɲiŋ ye a grace, buuɲaa kono aniŋ kayiroo. Because moo fanaŋ maŋ a wish ɲiŋ na artistoo bo naŋ show la, the next minute a ka taa family visit disaster la, niikuyaa la, aniŋ kuu koteŋ le. A maŋ beteyaa, aduŋ Gambia dindiŋolu saayiŋ a kulubaloo siyaata baake le. Doolu fanaŋ bi jee, i ka a je le i be doloolu miŋ na ɲiŋ dulaa to, i be roosoolu miŋ na jee, doolu be musoolu harass la, niŋ i ye sunkutoo kumandi a maŋ i danku, i ye nendiri baa fo a ye. Niŋ i ye musoo keese, doolu faŋ ka taa alihaala faŋo to faŋ, wolu hani i ye moo le joo pour, hani minnu ka i faŋ waafi, i te i faŋ dii la wolu la. Hani i ye a loŋ ite la wigoo, niŋ i ko i be wo samba la, i be wo niŋ i kunsuboo le wutu la. Kuŋ fuuraa te ite la. So, mbeta ite la ɲiŋ kunu ɲaŋ moo fo. Yes, so in addition fanaŋ, i be a je la ko, security wise ɲiŋ fanaŋ, pour moo si a hakkiloo tu, niŋ i ko i be duŋ na taxi la, i ye moo doo je siiriŋ kono to. Driverolu ka a ke le ka a fo, kii moo, n fii la moo waaca. A maŋ tara waaca kaŋ jee. I be ite faŋo ne waaca la jee, i ye i la kodoo niŋ feŋolu taa i bulu. So, hakkilituwo be i faŋo maarii buloo kono le. I ka taxi tiyo fanaŋ, i ka a observe le. Moo buka loŋ de, hadamadiŋo buka loŋ, bari i ka korosi dantaŋ ke noo jee le. So ko niŋ ite musoo dammaŋ ti, i dammaŋ be sayi la three, four. Wo maŋ ke ST la responsibility ti. You understand? So niŋ ite be sayi la naŋ a jiibee i niŋ, muna sunkutindiŋ mereŋo faŋo i dammaŋ ye finti, i niŋ i kafuɲoolu ye join noo, ali ye taxi taa. Wo mu, you know, ali ye ɲoo dandaŋ. O ali ye taxi tiyo meŋ loŋ. Ali niŋ a ye a fo biriŋ saayiŋ, niŋ ali ye a joo, niŋ show koota, a ye naa ali kamma. Bari niŋ show banta doroŋ randomly, i ye taa taxi tii doo taa, wo ka taa daameŋ ite maŋ a loŋ. Doo faŋo ka a fo i haara ma romba fii jelu suma caaja. Wo caaja taa ɲiŋ na ka naa ke kuu doo ti. So, moo si hakkiloo. Wala naa ka beteyaa le i ye taxi tiyo loŋ. Doo bi jee i ka taxi tiyo loŋ daa, Jeneba duŋ stadium o fanaŋ to jonkoŋ fula le bi jee. Male and female. Kewolu niŋ musoolu. Bari nte ŋa event show doolu je ɲiŋ stadium o to. Kambandiŋolu niŋ sunkutundiŋolu, a si tambi wo la i bee si munaa la ɲoo kaŋ. No, i ye a loŋ. Because ŋa a miira fahaambaliyaa loŋ. Labaŋ n taata jonkoŋ la. No, ŋa maaɲaa miŋ tara jee, I was very disappointed. Musoolu, m be diyaamu la i ye baake le. Niŋ kewolu maŋ itelu taa dulaa loŋ walla. I ka moo je le a ye bo naŋ sumunaa la faŋ, kurtoo be hani faa jaŋ. A la dorosi kenseŋo a be wo selendi la. Kee ka naa wo ye wuroo fanaŋ be a fo la a ye randu ma romba. So, ali ɲaa ka tara ɲoo ŋayi bo la. So, wo nte respecti. Musoolu niŋ kewolu faŋolu buka i taa dulaa loŋ jonkoŋ kiliŋ kono. I ka musoo je le faŋ boy. Ɲiŋ na ɲiŋ katapol boy, ɲiŋ dorosi distri ke. Bilahi i ka doolu je le faŋ, i be i la ɲiŋ sabaa la, i be a lokoti la, kee kanalu be looriŋ, i be i juubee la. You know, wo siifaa fanaŋ, anytime, ku temptation jamaa le ka koto. So, n lafita ka diyaamu baake le. I ye a loŋ hadamadiŋ, i ɲanta le i ye i daajikoo kuluu. Bari niŋ i maŋ laŋ na bii, niŋ i taata stade, taa kewolu niŋ labaŋ faŋ male female ŋa a miira i ye wo bee rob le. So kewolu ka taa, i ka sunkutoo faŋ je a be sumunaa la, kee kanaa be looriŋ a be a juubee la. Wo nte respect doolu kaŋ. Maybe i be siloo kaŋ. No, doolu te siloo kaŋ, wolu faŋ. No, billahi doolu faŋ maŋ ɲoo loŋ. Billahi i ka doolu je le faŋ a si tambi wo la a be sumunaa la moo faŋ kaŋ. Nte ko le labaŋ a be tambi la ɲiŋ na ali be sumunaa la ɲoo kaŋ, walla ali ye i buu ɲoo kaŋ. Wala naa ka beteyaa i kana programme o to, i kana jii jamaa. I ye a loŋ kuu jamaa le bi jee, hadamadiŋo ɲanta i ye i faŋ loŋ. No, i ye a loŋ n ka daamiŋ fo. I ye a loŋ moo faŋ ɲanta ka i faŋ respect baake le. So, moo doo ye i je alihaala doo kono, wo be tu la ite le monitor la biriŋ fo saayiŋ waatoo. Niŋ taxi tiyo le maata, a be taa miŋ ke la. Boy, moo doolu bi jee, niŋ wolu ye fendiŋ je musoo doo bala, niŋ i maŋ a loŋ, a jarita le i ye faa wo saŋ. So, kuu jamaa le ka ke ɲiŋ stadium o to. So, hakkilitoolu bi jee, hani jonkoŋolu bee ɲanta security lu soto la le. Niŋ miŋ ka a bitaa jee, i ko hani kewolu le be jamu ke. Bari kee doolu faŋolu bi jee, i ka ne jamu musoolu yaa le. Nte moo je wo be looriŋ. Niŋ n ko a ye ite suma ko ɲe, billahi maŋ saf sebel diw moo faŋ. N ko a ye diw ti jee, diw, ite be juu juubee wo le. I ka noo doolu je, wolu buka taa ko ST juubee wo le, wolu ka taa juu juubee wo le. Ŋa ali bee kontoŋ, Mohamed Bappa la. No, to, billahi wallahi, n ka kuma le fo. Kuu nosiriŋ baa le ka ke Gambia la event. Alla ka jaa interesting ta baake le, so m be ali bee kontoŋ na Alhaji Bora Mohamed. N ka i bee kontoŋ, ŋa a saayiŋ wo ka every Saturday m be kalla ke je, saayiŋ wo ite faamaa la baake. Topic o interesting ta baake le, ali Jenaba, ntolu fanaŋ Alhaji Bora, ali ye kuu kummaayaariŋ baalu le fo. Taa ɲiŋ wigoo bondi i ye a maabo. Note be kuŋ fuuraa te ite la. Aniŋ Bora ka be ɲiŋ wigoo duŋ na de. N ko yara mo mula. Ɲiŋ wigoo ye wolu. So, janniŋ n be programme o koo la fanaŋ, minnu fanaŋ be siiriŋ, i be n jiibee kaŋ, ntolu fanaŋ, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, n na segment a announce pour next week. M be miŋ ke la segment. Yoo, Alhaji Bora ko next week, ɲiŋ na time o banta le, n ɲanta ka taa stadium o to. Yoo, kewo meŋ lapi Westfield, m be wo le ke la segment. Wo faŋo ɲanta domandiŋ fo la le. Haa, niŋ n naata next week. Ali domandiŋ for 2 minutes. Okay, no problem. Mohamed ko ŋa kacaa, silaŋ, ali n soŋ 1 minute la doroŋ. 1 minute doroŋ. Ali n soŋ 1 minute la doroŋ ŋa kacaa, silaŋ ŋa a je le. Gambia la politikoo be ɲaamiŋ, yoo. Okay, Bora ŋa ite bula. Mbatu, coming to fo Tony loŋ fo Usman. Usman James Kamara. Duŋ, n na diyaamoo te diyaa la de. Niŋ miŋ be miŋ ke la i ye a ke. Miŋ be miŋ fo la i ye a ke. Diyaamoo. Meŋ ye n je ɲaamiŋ, i ye n je wo ɲaa. N maŋ dulaa soto fo Gambia. N maŋ taa dulaa soto fo Gambia. Brodalu niŋ sistalu miŋ bee be tubaabuduu, i ka bunjaŋolu miŋ bee loo. He, n na moo doolu bi jee, niŋ a diyaata i be sii la Europe le aniŋ America, fo i ye faa Asia, hani Latin America, i ɲiŋ maŋ naa. Bari, n be diyaamu la baake. Moo wo moo ndiŋ Ala ye i domokinoo ke daamiŋ, i domokinoo le bi jee. Moo wo moo ndiŋ Ala kiitita i la taroo la daamiŋ, joŋ si i wuluu dulaa loŋ, bari i be labaŋ na daamiŋ, i moo loŋ. Gambia diŋolu, n ka n daa ke wandi bankoo la politikoo to le. Nte ye kampeeɲoo miŋ ke Joe Biden ye jaŋ, n maŋ karta fayi. Bari n maŋ danna tambi ke. Aduŋ Gambianoolu le be America, n maŋ a je Gambian buutee America. Karta te doolu bulu bari i ye Biden support le. Bari n be diyaamoo feŋ fele foloo. Gambianoolu, n si diyaamu luntaŋolu ye baake. Moo bee mu luntaŋ le ti de, bari luntaŋo ye siyaa le. Ka naa duniyaa baluwo kono, i mu luntaŋ le ti. Ka bo banku ka naa banku, i mu luntaŋ le ti. Ka bo saatee ka taa saatee, i mu luntaŋ le ti. Ka sawuŋ ka bo koridaa kono ka taa i faŋ karuta koridaa kono, i mu luntaŋ le ti. Mandinkoolu ko luntaŋ, niŋ i ye a moyi luntaŋ, moo miŋ maŋ luwo soto. Moolu ko kewo muta ko a ɲaa maata le, nte a ɲaa maŋ maa. I ye a loŋ, ɲoo la tooloo buutee, a ka kendoolu le sii ɲoo ma. Niŋ ite maŋ moo doo la moo muta feŋ ti, i ye a muta funtuŋo ti, niŋ i ye a maa, i ye moolu la jusoo le maa. Moolu ɲanta i hakiloo tu la baake. Guinée Conakry ye kartoo fayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. N maŋ Gambia diŋ je miŋ ye a loŋ a involved. Senegal ye kartoo fayi jaŋ ne. N maŋ Gambia diŋ je miŋ ye a loŋ a involved. Every foreigner ye right soto le. Moo te moo la mind taa la i ye a dictate. You cannot dictate the love of people. You cannot dictate Bora be jumaa le kanu la. But I can dictate you to maintain the peace of this country, the tranquility of this country, I can dictate you. Niŋ luntaŋ wo luntaŋ keta Gambia la dimbaa bee masiiboo ti. Ali be bunjaŋ le loo kaŋ yaa, ali be n samba la, ali ye n landi ali la karambuŋ to. Luntaŋ doolu bi naa muŋ ke la? Doolu be luwaasoo la wandi koridaalu kono sanji 5 i maŋ a noo. I be kamfaariŋ koridaa tiyo kaŋ, i be a faa la le, i ye taa i la haajoo la. Luntaŋ le Congo Kinshasa tiɲaa. Luntaŋ le Angola la fitinoo spark. Luntaŋ le post-election violence ye a spark Ivory Coast. Luntaŋ ka a fo le ko jaŋ be fara la le, bari duuriŋ ka a fo le jaŋ be duu la le. N be diyaamu la a ye baa baake. Aniŋ moo mondiŋ ko, ntelu ye ali ye ali la electionoo ke le n ka sii le n ka a kacaa. Ali ye ali la politikoo ke le n ka sii. Ntelu maŋ right soto, luntaŋolu fanaŋ ye right soto le ka democracy exercise bankoo kaŋ. Ntelu faŋolu ye naanewo soto le. Democracy ko le right, but limitations are attached to every right of democracy. If you know the basic principles of democracy, obviously you will respect politics. N be diyaamu la moolu ye baake. Luntaŋolu, niŋ ali naata Gambia, n maŋ balaŋ, ali la right loŋ, ntelu faŋolu ka n na president support le. N maŋ n na president kanu de, ali si a kanu ɲaa wo ɲaa, ali maŋ ntelu sii. Ali si lafi n na bankoo la ɲaa wo ɲaa, ali te n sii la. Bari ali naafikiyaa bula, ali naafikiyaa niŋ hadaaɲiroo bula. Ntelu minnu be different political party Gambia banku diŋolu. Moo wo moo winta, winoo be sabati la jaŋ ne. Moo wo moo ye kayiroo soto, a be sabati la jaŋ ne. Niŋ a kuyaata luntaŋ la, ali bi taa le. Niŋ a diyaata, ali be sii la le. Biriŋ ŋa Gambianoolu je n dammaalu be ɲoo neŋ na Usman Kamara la kuwo la, n kamfaata baake le. Usman Kamara la kuwo, a ye dandulaa ke jee, a ye kaaɲandulaa ke. N be election year le kono. Aduŋ election year, Gambia be daamiŋ, a be koleyaariŋ baake le. Gambia maŋ kuniŋ politikoo kono, i maŋ fahaamu politikoo kono, i maŋ ɲaameŋ politikoo kono, i maŋ londi soto politikoo kono. Politikoo mu ɲoo kewuyaa niŋ ɲoo kampaayaa niŋ ɲoo kaakusaayaa niŋ ɲoo sanawuyaa le ti. 1981, biriŋ coup d'État keta jaŋ, kesoo ye doolu faa i be PPP le, kesoo ye doolu faa i be NPP le, doolu be UP le, doolu be parti doolu le to. A si ke faŋ wo maybe doo ye form taa walla doo maŋ form. Bari doolu bi jee wolu lafita Jawara la, doolu maŋ lafi Jawara la. Bii fitinoo niŋ a naata Gambia kaŋ, a maŋ NPP loŋ, a maŋ PP loŋ, a maŋ UDP loŋ, a maŋ APRC loŋ. Aduŋ muŋ ne bi naa ke la, ŋa musoo ɲiniŋ, a maŋ soŋ to. Ŋa sunkutoo keesi, a maŋ soŋ. N be a la koridaalu kono luwaasoo le, i ye a faa, i ye a la kodoo bee sika. Walla juloo be n niŋ jaatii teema, ŋa muŋ ne je tanje jaŋ. Foreigner ye ka a ye musoo faa a la kodoo la a taata. Niŋ banku diŋo le mu, at least a be home love niŋ home sympathy soto la a ye le ko. N be diyaamu la le ko, my work is to propagate peace for this country. Janniŋ nte be politikoo kumboo la. Bii niŋ kidi kesoo ka jaŋ bii wim. Political impasse biriŋ a keta jaŋ, coalition o faŋ ye a miira le i te sii la. Niŋ Ala niŋ duniyaa maŋ naa deŋ nuŋ bii jaŋ be ke la Rwanda ti le ko. Luntaŋolu ye i daa bo n na politikoo to. Ka luntaŋ si ke noo banku diŋ ti le. Niŋ i ye banku diŋ futuu, i ye siloolu nooma, i ye procedure nooma, i si voters card soto ko Bora ye a soto ɲaamiŋ. Bari ite maŋ ɲiŋ bankoo la any document soto, i maŋ a la fo feŋ soto. I ko i be Gambia la politikoo ke la i buloo le kono, fo i minna n dammaalu sendi la ɲoo la. N be Usman Kamara ɲoŋolu diyaamundi la ko, a ye miŋ ke a faŋo fintita ko a ye accusation le ke. I ye a loŋ that's very dangerous. Niŋ nte mu president ti bii, Ousmane Camara m be a deport la le. Kana jutu a la. Problème ndiŋ a si ke kuu baa ti. Problème ndiŋ a si ke kuu baa ti. Dukare ye a kata, Gambia maŋ feŋ soto. Hani m be maani bootoo saŋ na 10,000 dalasis, I support that one. Bari biriŋ ŋa moolu je ka Ousmane Camara taa ka a selindi Gambia diŋolu kaŋ. Ali ŋa luŋ taa la, ali daa bo Gambia la politikoo to. Luŋ taa minnu ye kayitoo soto, ye voters card soto, ye register soto. Go and support whoever you want to support. Bari niŋ kayiti te i bulu, feŋ te i bulu, i daa bo Gambia la politikoo to. Niŋ n niŋ ali dunta ɲoo la jaŋ, problemoo keta, ali be n fili la jaŋ ne ali bi taa de. Taa dulaa te Barrow la, taa dulaa te Darboe la, taa dulaa te Mama Kandeh la, a te Halifa Sallah la, a te Sidiya la. Halifa ɲolu a si ke wolu ɲaamandiyaa because i ka specs le duŋ ke baake. Moo miŋ be tuluŋo la. Ɲinnu bee ka ɲaa classolu duŋ. Moo miŋ ɲaamandiyaa wo dulaa le je la. Ɲinnu minister bee jamaa bi jee saayiŋ keebaayaa keta diimaa domoo ye moolu konoo warandi. Jumaa le be i bori noo la? No, n ka tooɲaa le fo de. Nte, I don't care. Niŋ miŋ ye a noo, i ye a fo ko bii, i ye a fo ko m be parti kaari le to wala. Billahi, wallahi, tallahi. M maŋ tara parti wo parti to. Bari fitinoo m be a diyaamu la hani siniŋ. Hani n kotoo maŋ n niŋ miŋ ye laa kono kiliŋ. Hani n faa niŋ ate le be siiriŋ, wala a maŋ sii, parti le be a bulu a ka fitinoo ke la jaŋ, m be tooɲaa fo le. Because bii, niŋ fitinoo keta jaŋ, joŋ be bo la? Yaya Jammeh balanta waatoo miŋ na, doolu faata siloo kaŋ jaŋ ne, doolu ye accident soto, doolu foota i la naafuloo la. Aduŋ kese maŋ fo i to. Bari ɲiŋ na kuwo si fitinoo wulindi noo le de. Ali ali daa bo n na politikoo kono, ali ye ali la businessoo ke. Nte si diyaamu wo le la. Kayiti be miŋ bulu, daa wo daa diyaata i ye, i ye a support, ɲiŋ ne n na kumoo ti. Abaraka. Mohamed, i fanaŋ be muŋ ne fo la jee aniŋ Jeenaba? Wallahi, Bora ye a bee fo le, tooɲaa bee mu kiliŋ. So, a bi naa ke la sayinkaŋ sayinkandiroo le ti, bari domandiŋ doroŋ, ŋa a miira m be wo le fo la jee. Nte fee, hani a tara ko i mu banku diŋo le ti, i mu Gambia diŋo le ti. Kuma be kuma to, support ɲaa be support ɲaa to, maaɲaa be maaɲaa to, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ ka a ke. Because niŋ ite ye wo ke, hani a tara ko i mu Gambia diŋo le ti, i be fitinoo niŋ kuu doo le naati kaŋ bankoo kaŋ. So, surtout ite maŋ ke Gambia diŋ ti. Wala nte, I did a video which is almost about 20,000 views on my own page about this Usman's issue. So, ŋa meŋ fo Usman la kuwo to, anduŋ wo le naata finti jee. Usman felenti reŋ, a UDP-nkoo le ye a accuse le. Hadamadiŋo niŋ tooɲaa naata i ye a fo doroŋ. You understand? So, a naata a ye apologize. But do you think that apology has already caused some damages? Yeah. You understand? Because niŋ a maŋ jari ŋa too doolu fo. Hani saayiŋ moo doolu bi jee arguments be ke kaŋ Facebook olu to, we are seeing it. So, i be a je la ko hadamadiŋo la one comment a ka fit Rwanda wo le ye wo saabu. A ye wo le naati, kumoo koleyaata le. Kumoo maŋ diyaa. So, niŋ moo be diyaamu la doroŋ, i si a kaaɲaŋ ntelu bee maŋ timma. Bari surtout ɲiŋ kayiti te ite bulu ka bankoo feŋo meŋ kaŋ. I maŋ ke jee banku diŋ ti. Wolu la politikoo, niŋ i be duŋ na jee, i la ɲiŋ Barrow, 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 it's okay. Nobody will harm you on that. But the moment i ye a je ko simply because ite faŋo, this guy is not crazy. He's conscious. He knows what he's doing. Because i ye a loŋ a ye muŋ ne je, a ye a je le ko moo doolu ka loo Barrow la platformo to le, i ka UDP neni, i ka Darboe neni, kuma buka fo. So ate fanaŋ ye wo le taa ko, niŋ nte fanaŋ ko UDP-nkoolu le ye ɲiŋ ke n na, a ye a miira komi Barrow maŋ a loŋ meŋ be taama kaŋ duniyaa. Yaa hadamadiŋo, technically you have to be sensible. I ka moo doo la kumakaŋo je, niŋ i ye a lamoyi doroŋ, i be a loŋ na le ko ɲiŋ maŋ ke toolee ti de. A keseta le, a la duniyaa, a ɲaamaatoo ke, a nene tanka tanka, a nene hani chairman a te a soto la jee. Because ate le correct nte ti. I know him. Ŋa a loŋ ne personally, niŋ a lafita n soosoo la, a ye naa, nduŋ ŋa nafaa jamaa le ka. N si n kali Alkuraanoo la, n ka a support le, nte Mohamed Darboe, niŋ n na fuwaariyaa. Because ŋa a loŋ ne bii nte kunuŋ nte kabiriŋ a be Jammeh Foundation. N ka taa ɲiŋ wolu wutu jee, kaatu ɲiŋ woorowula ŋa wolu wutu. Ɲiŋ woorowuloo bee wutoo ye ate tara jee le. Ɲiŋ Usman. Haa, wallahi billahi, I'm not joking. I know him because a ka kiw le taa, ate, haa, a ka line o, a ka moolu le maintenance jee. Wo joke niŋ fun, moolu ka tip dii a la jee. People love him. Supporting Barrow is not the problem. Fulaakoo muta i bori, we Barrow, we Barrow. But kana two major political party taa, i ye clash, you understand, ite ye a loŋ ne ko the politics of this country right now is very sensitive. It's very, very sensitive. Niŋ meŋ ye a miira caakaanoo loŋ, i be i faŋ ne neenee kaŋ. Caakaanoo bota politikoo to le, ɲiŋ bankoo a be ɲaamiŋ. I ka moo doo je, i ye horomoo niŋ buuɲaa soto a ye. Bari niŋ i ye NPP maa, a be i baa neni la. Doo bi jee, i ye horomoo niŋ buuɲaa soto a ye, i ye a loŋ ko moo kuluriŋ baa, bari niŋ i ye UDP maa, a be i neni la. O a ye hate a kaŋ. So a jarita wo le baŋ? So Usman o Usman tana, politikoo moo ye a samba niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono rek. Because Gambia mu ntelu le taa ti. ntelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, ɲiŋ bankoo is very, very important. Ŋa a miira n ɲanta ka ɲiŋ ne put ahead of any other thing. So n kana soŋ hani a tara ite maarii ka doyi le support, i ye kuma fo NPP ma meŋ ye a loŋ ite faŋo ye a loŋ ko tooɲaa nte. The moment ŋa start ka ɲoo condemn faniyaa kaŋ doroŋ, n be ke la kiliŋ ti le. Niŋ moo wulita a ye feŋ fo NPP ma, UDP nkoolu ko no, tooɲaa nte. I ye meŋ fo wuliyaa loŋ. The same thing fanaŋ should have been applied. NPP nkoolu fanaŋ ɲanta ka naa i ye ɲiŋ maanoo taa i ye a condemn because nte am for the truth. If you support me on that, salaam. If you hate me on that, salaam. You understand? And I don't want to be perfect. Yeah. But niŋ tooɲaa naata doroŋ ŋa a fo ɲoo ye baŋ ŋa tambi. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ɲiŋ ti, Ousmane maŋ beŋ. So we are waiting for bituŋ a ka mennu support i bi naa i ye a condemn fo i te a condemn la. Saayiŋ n be wolu lamoyi la fo next week Friday. Yeah. Niŋ a maŋ feŋ ke, then n be meŋ fo la ŋa a fo tukuŋ. Tooɲaa sabati, we move on. Yeah, nte la kumakaŋo te siyaa la. Sorry, i ye a loŋ problem kiliŋ be Gambia. Yeah. N be ɲaa laa la feŋ kaŋ ne saayiŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Billahi wallahi ko ŋa ɲaa diyaata moo moo ye, konkoo kooma la. That's one thing n be daaniroo ke la from all political party, ntelu media personnelolu minnu ka sii jaŋ. Moo minnu ka diyaamu duniyaa ka i je, wolu le si bankoo la message dii noo. Almaamoolu waajiboo loŋ kutuboo kono, ali ye Gambia la politikoo ali ye a preach. Pastorolu niŋ faadalu, sistalu, waajiboo loŋ ali la church preaching, fo preaching noŋ fo muŋ feŋ. Ali ye Gambia la politikoo kumboo. I ye fitinoo je le, a maŋ beteyaa bankoo kaŋ. Niŋ moo wo moo fintita naŋ i ko, nte le ŋa miŋ ke, i be a condemn la le. N be a loŋ ne i mu naafikoolu ti. Kodoo le diyaata i ye, wuloo le mu i ti, i maŋ lafi Gambia la interest la, bari i be i la jifoo le fee. Ka sii jaŋ ka a fo ko, ŋa Gambia la force je before any political party. Yaya Jammeh naa la, Yaya Jammeh, janniŋ a wuli a ye muŋ ne fo Barrow, a ko a ye ko the peace of this country, do not joke it. A maŋ ke ko waatoo doolu fanaŋ ECOMIG le mu. Barrow have to deploy. Ntelu fanaŋ, we have to deploy here our message so that we can have security. Because ntelu le ka diyaamu ka moolu enlight. A maŋ ke ɲiŋ ti. Moo wo moo from different, any political party. Ali ŋa n daajikoolu kuluu, ŋa baanendiroo bula, ŋa karikaccoolu bula, ŋa ɲoo video bula, ŋa ɲoo set-uping bula, ŋa bo ɲoo baaneŋ na because of political partyolu la kuwo la. A maŋ jari wo la. Ɲiŋ partyolu miŋ bee be campaign ke kaŋ, i ka muŋ ne fo, n be Gambia change la. So muŋ na nte ɲoo accept la? Ŋa ɲoo accept despite the fact partyolu too fatata, bari i bee agenda kiliŋ le soto aniŋ the same manifesto. No, bari i ye signal ke. A maŋ ka kuma fo. No, niŋ bomoo fetenta siloo kaŋ janniŋ ST ali ti taa de. No, n ka dulaa la kumboo, moo doolu le nte attaquer ka a fo keri UDP. Keri UDP. That's no, allow me, n be tooɲaa le fo la. I ye a loŋ Kasa, niŋ i too be kuyaa kaŋ, ɲiŋ te too kuyaa ti. Keri UDP baŋ, nte maŋ ke keri UDP, nte mu keri tooɲaa le ti. Niŋ miŋ ye a je saayiŋ Gambia diyaamoo miŋ a koleyaa le. Hani i mu almaamoo ti niŋ i ye tooɲaa fo i ka a be UDP. That's rubbish, man. Ali ŋa wo bula. Fanaŋ man, ŋa bankoo le je, ntelu maŋ party je. Bora, a baraka baake, taamoo banta, lafa miŋ be fo la fo yaa. No, a banta le, a soroŋ. Niŋ ite ko be diyaamu la, a soroŋ. It's not fair. I ye n signal ɲaa, bari alitolu ye a la diyaamu faŋ. Kali naafikiyaa le faŋ. No, no, naafikiyaa kuwo. No, naafikiyaa kuwo loŋ. Bari a so, one thing make la clear. Wala, 2021 le, anduŋ election i ye a loŋ, moo ɲanta hakiloo tu la, because kuu jamaa bi jee a be sensitive ne. Feŋ jamaa bi jee Gambia, i ka lafi ka a fo le faŋ media to faŋ, i buka haaɲi ka a fo. So moo ɲanta hakiloo tu la le, especially social media. Aniŋ, because moo niŋ i taata i ye feŋo fo media to, moolu ka believe a la. Nte wo ye nte jaahali, Gambia i ka believe feŋo la baake le. Niŋ i ye feŋo fo doroŋ, moolu bee ka believe a la le. Moolu bee ye a saat ka a safee. I buka a verify ka a jiibee fo tooɲaa loŋ. Aniŋ a maŋ ke moolu dammaa ti, even journalistolu, even feŋ, moo jamaa loŋ. Even te journalistolu le faŋo le ɲiŋ wo si waajibi. Social media, ite le diyaamu la, i ye a fo kaari tooɲaa loŋ, ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke, ɲiŋ ne i ka a safee. They are not investigating. I buka sure faŋ, bari i buka investigation ke, i buka feŋ ke, i ka sii le doroŋ i ye a bii i taa samba social media. I ye a fo ko ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke. Wo a maŋ koyi, wo si problemoo naati noo jaŋ, problemoo tariyaa ke faŋ, aniŋ problemoo, moo ɲanta ka problemoo duwaa jaŋ. Because niŋ a naata a be boyi la ntolu bee le kuŋo kaŋ. So moo ye hakiloo tu, feŋ wo feŋ niŋ i ye a moyi, i ye a verify. N ye emphasize baake, journalistolu le ɲiŋ kuwo waajibindi. They are not investigative with their that broken English. Baake na technical crew, ntolu fanaŋ ŋa Omar Bojang fele siiriŋ na camera ɲaato, Omar Ndaw, Charles Elvis Ngom, Sire, m be ali bee kontoŋ na, Mustafa, m be ali bee tentu la na partner. Tony, niŋ i ye a so kodoo la, a ka a fo le, may God bless you. Bari wolu dindiŋ le ye a bless Westfield. Bel Akwa na partner, Jenaba aniŋ CK Restaurant, fanaŋ na juice be jaŋ, m be tentu la, m be jayi la, aniŋ EJ Investment. Gambianolu ka tulu maasi bo. Gamtel, Gamcel, ali abaraka baake, a fo lookuŋ koteŋ. Bye bye. Bye. Diwlin lanni, maaro lanni, fo i ye daake ko magasin. Diwlin lanni, maaro lanni. Fof lanni. Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗoo, sabu e ngal ɗoo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude? Waɗen noon awa. Ane kore. Ibrahima maa ko honto woni? Mo Amérique. Ko Amérique o woni. Kadi humpitaaki fii ɓee musiɓɓe men Baluwo. Baluwo? Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗoo dépense maa on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebbam, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Aɓe jonnira e mobile phone, si ko ɗum kadi, laptop, kala ko waawi rewde ɗum, hay cash power, ɓe waaw maa jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account maa on jooni, ndaataa ton, waɗaa download app maɓɓe on, a yi'ay kala ko humpi maa e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi. Ka wonɗaa woo e aduna on, kala ko waawɗaa, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗoo dépense. Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta maa ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Yi'aa heɓaa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. When we touch down, better broke down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skin care la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër zéro tache. Perfect skin. Skin care saa su ne rek niñ ko dee defee rek. Loo leen soxlaati rek. Maanaam, bu dee da ngeen am problème si seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi, nga xam ne tache daf leen sonaloon, xam nga doon xeesal ba lakka xum. Éneew ma leen ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fii ngeen di ñëw, Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi, di leen indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping with Loo def mu jag. Am ci products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar. 9A grade rek nag. Waaw. We do have bundles as well. Hair. Si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw. Boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñun dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw. Ngeen ne lan nag? Waaw. Skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit bentey tamit si ay dàlla. Waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is